Na mwendelee kwezi. Tsengwe djitukufu, makandida watukufu, assalamu alaikum. Haundjia harumwa omnufu wahe sharantsi pvanu leo, ngaridjo handisa suala djangu ikao ngamdjo luzisa mze wahangu Djaffar El Maseli. Tsika utsaha nidjuwe, bwana Djaffar El Maseli, hauhandisa dja suala la wangu, ye kilo ya ntsohole ordinaire, hau litiri ya gashi, yo faranga? Le suala ilo, mdjamba Sibudi, oka mi hula jimla. Mi hula jimla. Apvo ngo na iyo ngai isihanao ne namna, ne qualité yahe ntsohole. Eka ntsohole ordinaire, eka eka ntsohole ya ordinaire, au eka ntsohole ya basmati. Basi, mi rumie basmati. Yapvo mi hula djunia la kilo 10 ha riali 2000. Yapvo, izo riali 200 kilo. Apvo tsika udjibu, ha iyo na nrumiao. Halafu uzisa? Samahani, bwana Djaffar El Maseli. Wonesa ukana we rumia ntsohole ya basmati. Ngapvo Wakomori walo wendji ikao raha kwadjahundre bahati ya ushinda rumia ntsohole iyo. Eka tsi maslaha futur président, ushinda yadjuwe ntsohole ordinaire ikao ngeliwao no wendji waho Wakomori namna ifao, na ne litri ya gashi, hapvo yaka owendji kwatsina ze nafasi za ushinda wahule yindji hana yapvo. Bo mngwa hipvendze lazima yatsahe yadjuwe. Apvo ngo, upande wahangu, mi se yo faiblesse, yo faiblesse, yokaya, ndja tunda nadjuwa. Bo mngwa hipvendza yo mengoni mweze hamu ikao nde rais ya lazimu yake nizo. Sha tsika tselewa ukaya mbe se mwandoni, ikao lazimu mbe se ndo adjiprésenter, heli naka raelewa plan raelewayo. Apvo ngo le suala linu lidjivuriza, isika ulindia présentation. Apvo ngo mbe se ni kaze yapvo. Marahaba. Bwana Said Larifh, candidat indépendant, rika utsaha ridjuwe, leo Wakomori, owendji wahao, ngwaenshio hahula shahula ikao ngashango hao pvondze. Rika utsaha relewe mbapvi, eka ngawe na furswa za ushinda ureleze, ye ze taratibu za ufanya, hata ye maesha yahe Mkomori yake ha uwangu, ohusiana upande wa ze taxes douanières. Mesures hindri uzifikiri uzi mettre en place? Oui, harumwa le suala ilo, tsidjitayarisha nololo, ukaya Mwenyezi Mungu hadjaaliya nikusudia hazi, hazi yangu ya avocat. Nde hazi ikao tsisoma. Tsiredjeyi pvanu tsidju, tsibuwa ye hazi yahangu ngasina maha mili. Ngasina mwaha, ye mwanamshe wangu ikao katsina mwamala itsoka uyontsi. Tsimumbisa. Tsimbuliya magasin hunu Moroni, ya uhuza ndrovi, ya uhuza madjimbi, ya uhuza mfi, ya uhuza nkuhu, rika uhuza légumes. Tsimumbisa yabuwe magasin ya uhuza légumes, tsihule na hunu. Da hunu ha mraba. Nione ze tabu ikao wendji yahe ma commerçants walo pvanu, hususwani wandru wahuzao ze légumes wazihundrao. Renda hata rika udo wagiza, rehula Dar es Salaam, udja pvanu ntsi dju, marunda, pomo, na naembe tsena, hauka pvala ze embe zihane ze saison zahazo. Rione ze tabu zilo ne ma commerçants, wahula uzindru ha wali udja pvanu ntsi dju, ne ze tabu ikao ngwazihundrao, ozipvahiza, hata waziwaswilishe pvanu ntsi dju, wazitola douane. Halafu, ze tabu ikao tsizienshi na mi ne mwanashe wangu yende hata ya baye magasin, hauka kadjaka ushinda, zinifanyisa hazi. Tsifikiri uka ngiladhimu, harumwa muda utsodjorenga maha mindji. Sha mfikiri uka kayadjoka mbi, eka sirikali wahundru furswa ya uhantsi centrale d'achat pvanu ntsi dju, dans un premier temps. Idjoka ya sirikali. E centrale d'achat ya uwagiza zindru pvondze, ikao e sirikali ngwadjo renge daraki yahazo. Halafu ze waswili pvanu, ngadjo waswili ha bei ya hafifu. Wakati ula haini opérateur udjo kandza ya hule, udjo hula ne sirikali. Pvanu ntsi dju, udjo kandza hule pvondze ngena nafasi ya, sha au moins ohandza ridjibu e maonio yaho wendji ikao wataabiha, mfikiri uka hubuwa centrale d'achat pvanu ntsi dju, ya udjibu e maonio yaho wendji ikao ngwaenshio harumwa unayi na taabu. Hauka hama nde ili mwauzisa mwandzani wangu pvanu, mwanama, za uhusiana ze bei. Tsika mfikiri uka iyo ngiyo harumwa problème général. Ya uhusiana bei yahe ntsohole, ya uhusiana bei yahe nganu, ya uhusiana bei yahe mafura. Ngamfikiri uka yao nde masuala mkomori yadjuha pvo tasika ungudjuho. Ohandza yadjuhe yadjisante hama mwanadamu. Ngandzo yakene omwe ralishiwe. Ralishiwe. Usiku ketsutosheza mkomori yadjuha pvo tasi, yoshinda yahule eshaho pvo tasi, yahule sha mtsana, nge yadjambo ka ngudjo ka hule sha masihu. Ralishiwe ketsutosha. Na pvo ngaridjuo mshahara ya mkomori. Omshahara, e mndru wa hazi, fanyo hazi dahoni, omshahara wahe kotsuka mtsini mwa riali 10000 mwezi. Kaundra ndza wangalie riali 10000, ketsushinda yabaliya mkomori, yale sha mtsana, yale sha masihu, yale sha tasi. Na pvo ngaritsungo vumbweza he shahula, sha pvo ngandzao yangaliye e ulo mwade. Yahundre mapesa, ze riali 10000 zila zimtosheze. Yadjilipviye shahula, mwezi, yaliso wana, au haini daho ketsuka na wana walo mtsini mwa wana wararu. Apvo katsumbwa la wandru wadu hazi walo dahoni tsena. Ngapvo zahe shahula, ngapvo zaho msomo, ngapvo zahe ulo mwade. Donc, apvo nge lo suala ikao, suala waivumbua, apvo rika uvumbua zahe ze taxe. Apvo kandzo ari itriye globalement. Ngaridjo vumbua unayi ulio harumwa e malaho yaho wa Komori. Ula, no udziro ulio harumwa e malaho. Donc, ngamfikiri uka le djawabu handza nidjibu directement harumwa le suala, mimi tsifikiri ukaya ngeladhimu wake centrale d'achat, ba ishi idjoka yahe sirikali, harumwa muda wa mwaha au maha mili, hata ridjo shinda riparise ma opérateur, wadjo ndjia harumwa logique. Au mi tsizifikiri upande wahe shahula, sha tsizifikiri waka mzambo harumwa ze meeting zahangu, zahusiana hususwani zaho wanazioni, zaho wanazioni ze swarafa, zaho wanazioni. Yapvo ngapvo ze likoli, ayi ze kaye, ngapvo ze stylo. Eza ye mabuku yaho kena mkinishiha. Kena ritsomba za eze kaye, ya eze stylo, na neze swala. Samahani, bwana Maître Lariffe, upande wa éducation, ngaridjo ndo shabaha sha undjia harumwa mvao, wakati unu ngaridjo nika omrongoo, Maître Fahami, yadjibu le suala ikao ndo rahuzisa pvahanu, yarinike fikira yahe. Subhani, tsiduwaza de suala, wade suala lika. Maître Fahmi Said Ibrahim, rika utsaha ridjuwe ye mishindzi ikao ngodjo ka ufikiri, ka uwaswili o raisi uitre ndziani, ha upvunguza mbapvi ze taxe za ula douane, hau ha ujadidisha o mtumo wa shikomori. Marahaba, andeni mfereshe ni organiser débat inu. Zabidi nifereshe ngoshao. Wari kaza madji ya twa kijani, kama sheruka 2016, paka warinika madji yalawa Dubai. Leo beki wapvuwa ye karatasi sha tele wakana madji ya kikomori. Pvenge tsikati mfanyani remarque 2016, mumshukuru yoni. Pvapvo ngene sauka mwelewa e tafsiri ya urumia shahula sha kikomori. Tafsiri hindri, ikiwa mwale suala lao. Pvanu problème ya Komori, kele naelewa, tsi mndru akiba sha tselewa kaya. Ngasina problème ya création ya richesse harumwa entsi. Apvo instruments za mesure, kwa dunia pia, wozidunga, mdjika obligé nienese mbapvi, ili rifanye constat ya he problème yahatru no Komori. Mdjo udja harumwa exercice ya 2017, hauka yo nde iliyo à peu près, harumwa ze réseaux, ze rapports nkuu, harumwa création de richesse hunu Komori. Komori, ngari produisé au moins PIB ya Komori à peu près 648 millions de dollars, yo nde PIB ya Komori. Ntsi hama Seychelles, ngwa produisé leo 1 milliard 400 millions de dollars. Tout en sachant qu'à Seychelles, on a une population à 83 000 ou 85 000 personnes, soit 10 fois moins rana Komori. Fasira bo hindri. Fasira bo kaya hunu Komori ngasi 850 000 personnes, sha ngari produisé 10 à 15 fois moins de richesse rana Maurice, rana Seychelles ikao ngo washashi rana si. Apvo ngasi harumwa cœur ya question, le suala la création de richesse harumwa ntsi. Le suala kalitsi ukaya shahula ngisho ghali okashisi, ngisho kaya karitsu produire richesse harumwa ntsi. Quand on regarde l'industrie manufacturière, ngiyo à peu près 3% he PIB hatru. Fasira hindri, ngari importé upia. Or, justement, ntsi d'accord ne logique ukaya lazimu réorganiser à travers l'État l'importation. D'abord, ngami libéral, harumwa aspect iyo. Lazimu e gouvernement e État i veiller harumwa certaines choses, certains produits plus précisément, za consommation, ili idji garantir ces produits de première nécessité zikaye. Mimi ngam croire harumwa libéralisme économique, hein, l'initiative privée. Mimi ngam encourager au contraire le privé. Mais, nga lazimu surtout e daula hatru ricréer dynamique ya urompre ma culture ya plus-value. Depuis 44 ans ya indépendance, ngasina logique ya plus-value. Nga lazimu rende harumwa logique ya valeur ajoutée. Yaani, drame ya ntsi yahatru hindri, c'est que wa émerger une classe d'hommes d'affaires, mais qui principalement ngwafanyao e business yao nge reposer harumwa plus-value. Yaani ngwahulao un produit, ngwadjao pvanu walipvira douane wahuzo. Tsika udémontrer à des jeunes kaya e madji yanu, kamdjakaza, kawendza msavumbuwe, sha madji ya kikomori Almurad. Kamruha harenge madji yanu hano, ngafao riali 40. She riali 40 mndru ya hanwa, wala utsongeza mndru mfano haza mwe luzi ilo Mvuvuni. Hau CDA, hau ngapvo usine zindji, wafanya madji. Wala uruhusu ngapvo wandru 100 wafanyao hazi harumwa iluzi ila. Eka mndru ula mwe iluzi ila afanye madji yanu, na hanu mimi fahami, iruhusu wandru 100 wala wafanyao hazi ngapvo mdzima lipvwa riali 10000 au 15000. Eka halipvwa riali 15000 mndru hazi pvala ngufanyo ngulipvie mwana hahe collage, Mvuvuni hau Moroni, 5000 hau 10000. Eka halipvie collage ila pvale likoli ngalipvia yawe mwana, ngalipvia we fundi omshahara wahe. Eka ilipvie fundi omshahara wahe, e fundi wahe ngudjuo hende hahusonyo nkandu yahe mwana, hau hahulu mfi ho shindoni. Eka hulu ye mfi ho shindoni, ngetsongeza pvahe mlozi, hende hahuzu, hahulu, ahundru pvahe, hende hahulu mna Coca-Cola hano, pvahe lemewa. Eka hano mna Coca-Cola pvahe, wala hati wandru hazi ni patsi. Yo exemple, uka pvanu mwe ntsi, nge lazimu rifavoriser, rimettre accent harumwa eze investissements productifs hamwe ntsi, yaani ucréer richesse hamwe ntsi, rifavoriser industrie de transformation, yaani ya valeur ajoutée. Pourquoi ? Parce que yo nde yo générer d'abord de l'emploi, yo nde yo permettre leo ribaisser chômage hamwe ntsi, yo nde yo permettre leo ricréer économie ilo capable ya ucréer richesse dans le pays. En fait, le vrai drame ya ntsi yahatru ndiyo, il faut rirompre e culture ya plus-value, rende vers une culture ya valeur ajoutée. Voilà, en gros, ngamfikiri très sincèrement, ukaya, eka ndo vumbua la douane na impôt, plus ngwadjoka la douane, plus ngwadjoka impôt, plus ngari appauvrisse wentsi. Karina udjua kene daula tajiri na maraya maskini, nge lazimu, au contraire, e gouvernement, e daula, i créer ze conditions, uka e population itajirihe. Seule condition ka daula ishinde ikene mapesa ndeke maraya watajiriha. En gros, ngamfikiri kari inversé depuis 44 ans. Riono kapvaka instrument extraordinaire, ya wali banque de développement, ikao wayi concevé, ikao henda dans le sens ya permettre émergence ya industrie, petite industrie locale. Malheureusement, e banque de développement yiulwawa parce que ifanya des emprunts abusifs et donc non justifiés, yende faillite, kaidja accomplir la mission que lazima ikaye, ya créer une économie, ya créer richesse dans le pays, parce que seule création de richesse, donc de valeur ajoutée, de transformation, idjo créer emploi dans le pays. Or, leo, le premier employeur, c'est l'État, ce qui n'est pas du tout normal hamwe ntsi yahatru. Mimi, conception ya Maître Said Ibrahim, samahani, ngaridjo ndro wakati ri exposer sur les investissements. Suala ikao tsidjolizisa mze wangu Djafar El Maseli. Maître Fahmi haonesa uka yentsi ye productivité ngiyo hambwani, hau rambe kapvatsi productivité interne, kautsaha ridjuwe, ani harumwa ye programme yaho, eka mauduhundru e urais, ndrongoo hindri udjo uzifanya ili hau valoriser production locale. Yaani, hama de heli wanama watrende pvanu mwono hama ngwatrendezao hakuu importation. Mimi, tsidjohandza nitriye nvuu ila production locale. Upande wahe ledima, no ulozi, na hazi za mihono zindrwadji reka za ziwanda, yaani rirumie zila ikao ndo rifanyao sisi, yaani ritrendeze izo. Kabla ya ufikiri ndrongoo za ukaya ri importe, yaani rihule pvondze. Sababu karina hula, ngaridjo hula, sha izo ridjo trendeza de madini yahatru, ukaya ngamtsodjo amba mfano, ngarionao wandru ikao wafanyao marashi opvondze, yafo ghali, ne marashi yala, yala de ze produits zahatru. Karitsuzisaidia. Ngasina ilangilangi wandru wa irantsi. Pvongo mimi ngamdjo saidia o mbarikisho ula ulima elangilangi. Ngasina madini mendji ikao ngadjo tsengeza ila akiba ipvwengao. Ela pvanu ezadjiri, sisi riheyana lavani ikao mengoni mwa ze lavani ndjema. Sha wandru wazirantsi, ila swifa yahayo isi pvontsi, wandrwadji ikao waka ngwafanyao lavani, wadja waritrendeya. E production hangu yo nyindji. Basi, ze produits de rente izo, elazimuo zisaidiwa. Wadjau ngaridjuwao, produit hama de karafu. Yo haini pvahanu ikao wahusu ndrongoo za hemanyo, wadi wa hemanyo, yo de produit rumishihao. Wadjuwa ze pharmacie, enamna warumiao ha windji madini ikao ngasina yo hunu, radjodjuwa uyanika bei, wala wandru wa ikao ndo wafanyao ze hazi izo, pvao wahundre ze faida zahe ze produits izo. Mimi ngamtrendezo zila wanao pvanu, natrendeze production locale, consommation locale. Halafu, ngesa ila, ezidjo ripvuziza, ngarende ratsahe pvondze. Hama de lwazonesa ukana ngeladhimu ritrendeze production locale, huonesa mfano wahe lavani ne karafu, hauka izo nde zilo connu harumwa e marché international, sha ngapvo ula mlimadji, ngapvo ula mnashioni, wandru wawontsi ngwaona barnamaji za maendeleo, sha isha wapvuziza nde financement, mana ye accès au crédit kaitsi nyangu. Upande waho ndrongoo indrini, eka ngawe raisi, udjo uzitra ndziani, ili wandru wano walona zibarnamaji za maendeleo, djo shinda wazitre ndziani. Yaani, de ouverture du crédit, yaani ukaya wala walimadji, wahundre ze nafasi za ukaya wakubaliwa, ze banque ne daula wawasaidie ili zila, yala mahutajio yahao, zombo za urumia, ziwalo izo, ne ze hazi ili wasaidiwa, wafanye ze hazi izo, warenge na wandru, wafanye hazi, ukaya iyo ngedjo hudja na mavuna ya uwana no bure ikao ndo ulio. Yapvo, mengoni mwe ze taratibu zafanya, wandru wafanya ze hazi zinu ngailazimuo wahundrane na maarifa ya uzifanya, ili wafanye hazi, hama de lavani wona ivumbua, wafanye hazi djokana bei. Yapvo ngo lazima wasomesiwa eze hazi izo, yapvo ngapvadjofanyiwa mipango ya urenga wandru wao wandjie harumwa ze barnamaji za msomo izo ili wabarikishe zila hazi zahao. Kanika we shabaha, Maître Larifou, urinike maelezo zaidi, fikira yaho uhusu le suala ilo, accès au crédit, yaho, mana ngaridjuwa uka wandru pia madeli za unesi yako na shindo fanya hazi harumwa idara za sirikali, namnadje unika ze fursa walo na ze barnamaji za maendeleo. Ouais, kabla mi udjibu le suala ilo, tsidjwandza ni ntekeleze maelezo tsayo. Bon, za uhusiana ye o commande zindro pvondze ziwaswili hunu ha bei za hafifi. Bon, voilà. Halafu pvala mi tsamba uka zo mkinishiha wake shirika ya sirikali, ya ukaya i commande zindro pvondze, hususwan zila ikao mkomori yedjuwa pvo tasi, nguzilindo, zimwaswili ha bei ya hafifi. Yapvo tsika uvumbue nganu, tsika uvumbue ntsohole, tsika uvumbue nyama, tsika uvumbue mfi, tsika uvumbue mafura. Ende ilamba yinu ka mndru adjuwa pvo tasi ka kudja ihundra, yapvo binadamu waho kudja kamiliha. Mamfikiri ka inamna entsi yahatru pvanu riliyo, pvanu rizambao. Ohandza rindjie harumwa barnamaji ya ukaya rikane shirika za shikomori za ushinda zilime ntsohole, zilime nganu, na ne mafura, na sukari, nizo pia, Mwenyezi Mungu nadjaaliye usiku. Wake, rikene ntsida, rikene wana wadjoka na ilimu, washinde warihentsi ze shirika hama ndiyo, itsodjoka ya sirikali, sha idjoka ya nafsi. Yapvo mwandzo nambe hindri. Amwandzo nambe ukaya, oui, e mwana mapvanu ngwambo uka yeye nge libéral. Mi harumwa ntsi ya shimasikini, hama nde Komori, amina politiki yambwao social. Efasiri yapvo hindri. Politiki ya uka karibu ne maonio ya haina usiku yahe maranya. Kabla ya mi udja, harumwa ndrongoo za barnamaji ikao ngandzao ilimu, ngandzao ntsida nyindji, nyindji, nyindji. Ritsidjuwa zika pvanu emasihu yanu rongoao ngapvo maranya wa Komori. Yo nde tafauti ya mfikiri yahangu, no wanama wanu lo pvanu nifanyao débat hangu na mi nao, puisque mfikiri uka ngiladhimu wa Komori warangaliao, wadjuwe tafauti ilo na ola na ola na ola hindri. Ba itafauti yahangu nao, ndo uka mfikiri uka, mwendeleo nilo nayo, maendeleo uka ngao karibu hususwan ne zitaabu zahe mkomori azienshi upvo tasi hata emasihu. Yo nde mana ikao mimi harumwa e plan yahangu. Amina hindru ambao plan Maréchal de lutte contre la pauvreté, yaani ya uwana no unayi ulo ne mkomori. Yo nde plan mimi nilo nayo. Iyo pvwa midju ngiyo prioritaire. Yo ketsonesa ka kapvatsi vision ya long terme, ya handza maudu wake shirika za nafsi ya za haina mndru djoka ngwandzo ya djiinstaller, ya buwe usine, ya udjibu e maonio ya haina usiku yahe mkomori. Sha mamfikiri ukaya kabla ya hwenda iho, ngapvo maonio ya haina usiku, ikao ngandzo wake majawabu, ya udjoka majawabu ya immédiat. Yo nde mana ikao mimi harumwa ze mesures ikao mi amomba Mungu, eka Mwenyezi Mungu anike dhwamana zahe ntsi, ze mesures izo, katsi za uka wandru wado lindia, hata ridjoka na structure idjoka adaptée za urépondre, na usine ikao ngadjo permettre haina mndru adjo, yandzo adjiinstaller nda inyomba politique libérale, hata waridjo waswili harumwa politique libérale, amfikiri uka ngapvo urgence sociale, zaka ladhimu zihundre majawabu yahazo. Ze barnamaji, zandzo zitrilwa ndziani, ngandzo maarifa, raha karitsinayo, sha ngiladhimu usiku riwaswili harumwa daraja ya uka wandru wadjoka na maarifa, ya ushinda oniyo. Donc, apvo mwandzo nambe ukaya, mimi e priorité yahangu ngiyo priorité sociale, puisque ze priorité sociale pvanu ntsi dju, ngizo priorité ndziro, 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 ndziro. Donc, yo nde mana ikao mimi, contrairement ne politique libérale yambao uka nge prôné wao, ne mwanama mfikiri uka ngu assume, mamu assume e profil social yahangu. Oh, Maître Larifou, onesa ukana we nge harumwa profil social. Le suala raliuzisa lahusu ze importation ne ze exportation. Hauka ze taxe douane ngizo hadjuwa kuu ngazipénalisao ila pouvoir d'achat yahe raiya mkomori, umkinishiha yeka ritini ya nvu ze e production locale, ngaidjo utsongesa ila pouvoir d'achat, e maesha yahe mkomori yashinde yake yapeze mbapvi. Ya umitselewa. Sha ngone, samahani, non, non, samahani, sha wonesa ukana, wonesa ukana maître, wonesa ukana ngasi harumwa ntsi maskini, raha karidja waswili daraja iyo, halafu kade maarifa, amini uka ngapvo wandru ikao ngwaone maarifa, sha hama ndeli rauzisa, e shiwapvuzizao nde financement. Namnadje, ngaredjezao le suala, namnadje wadjoka ushinda wahundre accès au crédit, ili wafinance wala wana mashirika wahao wandzo watre ndziani. Non, non, pvanu za uhusiana ze taxes douanières, ya wandru ikao wandzo wadjiinstaller. Wandru wandzo wadjiinstaller. Maître, ngasi harumwa ye investissement. Namnadje ufikiri uka ngawe rais, ufanye leo wandru ikao ngwandzo wafanye ze investissement, ani eze crédit zike ha wangu harumwa ze banque, ili ye mashirika yahao yashinde yaenshi. Non, non, mfikiri, uhuredjei harumwa ze problème ha taxe douanière, puisque mfikiri ka ndo mwa iposer handani. Hein? Concernant les taxes douanières, mfikiri, yo nde mana mimi naka évoquer uka ye taxe douanière nge tsongesao wala ma commerçants, ngwa craigneo, nge wa permettre waheze ze bei zahao. Donc, handza wandru waumbise, wa lutter harumwa ze taxes douanières, mfikiri uka ika ulazimu wake structure zahe sirikali zirépondre harumwa ze urgences sociales. Wandru wandzo wa investir apvasa. Comment faire? Ili wahundre ze crédit zahao ha hafifi. Wandru wandzo wa investisse, eze taxes zaka ulazimu zihentsiwa, ziwa inciter wa investisse, no zila investissement zahao zidjoka haka hafifi. Ili ze bei zinu zambwa ukaya ngizo hadju zisihe. Mfikiri uka là-dessus, concernant les investissements, ngapvo ze code d'investissement ilo pvanu ntsi dju, mfikiri uka ika ulazimu ye code d'investissement irevoyelwa. Irevoyelwa, namna ikao, haini mndru, ze conditions d'octroi de crédit zilo extrêmement difficiles pvanu ntsi dju. Wanu angalie, e banque zi faciliter non seulement ze installations zahao, sha zinu garantie ikao ze banque pvao ngwa exigeo, ili wadjo djuwa ukubalia ye investisseur, wandzo investisse pvanu ntsi dju. Eka ndo walo pvanu, eka ndo wadjo kandza wadje, wandzo wadji wa investisse. Sha ze banque kwatsuku wakubalia zila crédit watsahao, puisque ze banque wa estime ukaya kapvatsi sécurité juridique pvanu ntsi dju. Kapvatsi sécurité juridique. Donc, we emprunter, we azima. E ma commerçants, kwatsi sûr ya uka ngwadjo récupérer mapesa yahao. Oh, apvo dhukuru le, Somani, apvo dhukuru le suala lahe sécurité dans le monde, mwe domaine ya investissement hunu Komori. Ngamdjo harumwa le suala lahusu ye passation des marchés, ngayifanyishao de gré à gré, sha kapvatsi politique tsaila, kapvatsi respect des normes ya passation de marché. Ngamnikao shwaba Maître Fahmi, urinike fikira yaho husu le suala linu. Bon, udjo niruhusu niredjei mettre ntiti harumwa ye explication yahe mwanama yayinika, kabla ya hudja mali suala la passation de marché. Donc, lazimu rike ma extrêmement rigoureux, précis, hama izo rambao. Donc, hama ndzo watsike ambiguïté d'abord. Amro ntizo wa rishiliya odwa fanya opinion yahe mdzima ndasi, harumwa ze vision politique, ne ze proposition afanyao, tsena u juger, tsena u suggérer amru yafanye différence, na aminika wanu wadjo ufanya. Yo nde ka tsamba ngami libéral, amwentsi, esa ma économie de marché de toute façon. Donc, kapvatsi, c'est redondant, sha tsika u préciser. L'État est absent. Harumwa e-commerce quasiment absent, sauf BCE, harumwa ntsi hole. Ngami suffisamment lucide, ya uka ntsambe ukaya Komori ndra produire ntsi hole. Pour une raison très simple. D'abord, karitsina espace géographique ya produire ntsi hole. On produisait une tonne ya ntsi hole, ngandzao des espaces importants, ikao karitsina izo hunu Komori. Donc, ce serait, il faut être un imbécile. Je suis pas intelligent, mais je ne suis pas certain que je sois un imbécile au point de penser qu'on peut produire du riz aux Comores. Ni, bon, je suis pas con à ce point. Des grands pays africains ont tenté de faire la production ya riz. Or, on a difficulté. Le Sénégal, washindi wa grignoter une partie avec une politique volontariste, mais le Sénégal n'est pas les Comores en termes de dimension géographique. Donc, quand je disais que ngami libéral, dans ce sens que je ne veux pas, je ne souhaite pas que l'État idjimisse dans le commerce. Préféré ma Comoriens wafanye commerce, ye État i jouer rôle ya u réguler, et puis i favoriser l'émergence d'une industrie. Parce que, pour moi, on peut pas continuer harumwa culture, importation, na plus-value. Voilà. Donc, cette parenthèse étant fermée, mimi ngam prôner d'abord avant tout, parce que l'État, vous imaginez un peu, uka leo, notre budget de 100 milliards à peu près, c'est beaucoup moins que le chiffre d'affaires d'une petite compagnie régionale, yambwao Air Austral, ani l'État comorien. E budget rirumiao harumwa daula, yo mba intérêt rahana e société hama Air Austral irumiao, ngona quelques avions, trois 777, deux ATR et peut-être trois 737. Pour dire que notre budget est dérisoire. Malgré iyo, nous consacrons aussi 80% de notre budget à payer des fonctionnaires. Yaani yapvo ngasina difficulté. Il faut que ma lucide, on n'a pas le droit uhada wa Comores. Faut que ne discours ya lucidité. Uka l'État est pauvre, on n'a pas les moyens, sisi, ya assurer des investissements apvasa inu. Il faut, rambe uka, inu ka politiquement correct. Nge lazimu rambe za kweli. Il faut apporter des réformes structurelles. Rende faire une maîtrise des dépenses publiques. Rende une maîtrise, rationalisation des choix budgétaires zahatru. Ili ri espérer qu'à moyen terme, ngaridjo dégager des marges de manœuvre d'investissement. Mais à côté, on peut favoriser l'émergence par la législation, par nos partenaires institutionnels. Kawaili wakaya, nous avons envoyé des signaux sérieux. Ili washinde wari accompagner harumwa une vision globale, wenda vers la création d'une économie capable de créer de richesses. C'est ce que j'ai dit. Apvasa inu, harumwa le suala, c'était sur passation de marché. Kapvatsi mndru pvanu djo hamba ka nge d'accord ne zidjiriyo. C'est de la triche, c'est du vol, c'est du détournement, c'est tout ce que nous voulons. Donc, tsina udje tale haku, je pense que pvanu, l'esprit ya appel d'offres, hindri, c'est de faire faire des économies à celui qui offre le marché. Yahundre moins cher. Shika wende uhadisi de gré à gré, bon, ngudjo hadisi, mais tu es forcément perdant. Donc l'esprit yahe respect yahe ze appel d'offres, ngamnika ngiyo extrêmement important parce que c'est la seule manière de rationaliser ze choix, ne ze décisions za unika des entreprises, ili rifanise économie ya daula hatru quand il s'agit d'investissements za daula. Donc je pense que c'est une question, bon, elle a été posée. Sha ntsu meka mndru djo hamba ukaya katsi d'accord, ukaya les appels d'offres zike respectés. Je pense que sans risquer nirongole wanama, je pense que soa raru ngaridjo ka d'accord sur cet aspect qu'il faut respecter la légalité. Awe shelezi za kwezi rari djana suala, ngasina chrono sa inu, radjo handza ridunge, haina candidat yahundre wakati wahahe wa udjirongoza. Suala mze wangu El Maseli. Samahani, bala tsikandza ni réagisse harumwa ndrongoo zatekeleziwa ni Maître Larif. Ukaya karitsi wakati uka wafanyihe investissement local. Nasi riono ukaya rikana, rikaufanya sabuni hunu, wakaufanyiwa sukari Maore. Yaani, zelu zizo zikahenda. Ritsidiwaze ukaya e MEC, ifanyao ze jitihadi zahao za usaidia wala wandru ikao ndo wafanyao ze hazi za ulela wa Komori. Miongoni mwao ndo wafanyao ze hazi za dima, ndo walelao ezi nyama. Ze ndrongoo izo ngazifanyishihao. Apvo ngo ritsambe ukaya karitsina wakati wa uka ngarifanyao investissement local. Mungu ahipvendze, adhukuru ze investissement. Wadjeni ngwadjo hudja wafanye ze hazi izo, uka ngazidjo udja na utajiri. Utajiri uwo, ngaudjo rudi utowe na ubure. Entsi ihundre, pvao lazima wahundre le fungu lahao. Sha, mimi, izo nahamba ndo ukaya ritrendeze zinu rifanyao, au ukaya owalozi wa Ndombwani, ngandzo riwanike namna ya ukaya wake harumwa hifadhi kanga wendao. Eze hazi wazifanyao, washinde, wadje na nezemfi, madama ndo walozi, kiasi ikao ngaidjo utosha, iwalele, itoshe, wadjau, inike wala maraya, ila jawabu ya mahutajio ya ireo. Mi tsidjona ukaya risindie zaidi djumwa ila production locale, tsamba kaka bwana importewa, Maître Fahmi haeleza, upande wahe ntsohole lazima ri importe, sha, tsi karili ntsohole bahi. Anu si ula muhogo, si ula madjimbi, si ula izo pia ngandzo zisaidiwa, ba ngazidjo hangu si za mbapvi ala maesha yaho wa Komori. Kwezi. Ya baba, ile suala wando nuzisalo. Maître Said Larif, mais c'est kairiri avancer harumwa thème ya saya. Ikao huyeli hapvale sa ila, honesa uka mongoni mwa udziro ikao ngo harumwa entsi pvanu, ndeze compétences. Ngasina manque ya compétences harumwa entsi. Ngarindjiao harumwa éducation, harumwa mva wa msomo. Rikautsaha ridjuwe, ani Maître Sidi Larif kutsi mongoni mwe makandida ikao 2021 wadjo uredjeza e tour ya Ndzuwani. Sha ngodjo endelea. Rikautsaha ridjuwe eze mesures d'urgence udjo uzirenga ha uvaloriser ye o msomo wa Komori. D'accord. Kabla ya udjibu le suala muhimu ilo walitekeleza pvasa, tsidjwandza ni rectifier. Ili pvwatsudjoka amalgame, harumwa esprit yaho wandru warishiyao. Tsuka ngami contre ne production locale. Non. Ntsi contre ne production locale, handza ni rectifier ye jugement yafanyiwa ne mwana mapvanu. Tsamba ukaya ngapvo urgence sociale, ikao kazina ndo lindiya, ngandzo zihundre madjawabu yahayo apvasa. Yo nde mana ikao mwono uka ngiyo prioritaire ya ukana centrale d'achat, hata ridjo udjipanga, rikene ze furswa ze ntsida, za ukaya ridjo djifanyia haini maonio, yaani rihundre madjawabu, ici sur place, ya maonio yahatru. Tsamba ngapvo urgence sociale, ngapvo wandru wadjuwa pvo tasi, pour moi c'est très important. Ngapvo wandru wadjuwa pvo tasi, watsona hata mba hindru hula. Walalao, wasihwao, watsohundra hata mba hindru hula. Donc pour moi, il y a une urgence sociale, nge lazimu ridjibu. Karitsina madjawabu pvanu ntsi dju, il faut commander. Donc, ngapvo djoka shirika ya sirikali, ngamrengo responsabilité en tant que candidat, et kama udu wa Komori wanikubalia dhwamana, ngamdjo hantsi shirika centrale d'achat ya ucommande ezindru zidjo uripvwa swili, ha urahisi pvanu ntsi dju. S'agissant des productions locales, ngamdjo amba ukaya mimi ntsi harumwa bubornadji, ngami harumwa concret, s'agissant des initiatives hama ndiyo, puisque personnellement, neze moyens zahangu, je fais venir ici 10 Malgaches, wabushi 10, wandru washe, wadjoka ufundisa wanawashe wa Komori e namna waka ladhimu wa produire ici sur place. Donc, yapvo mimi, ngamina avance harumwa e sujet yo ya production locale, puisque je fais venir des Malgaches ici. Maître Said Larif, nari, donc, nari avance harumwa ye, nari avance harumwa, Maître Said Larif, samahani kwezi, nari avance halafu concernant éducation. Concernant e sujet ya uhusiana ze compétences, mimi là-dessus, leo ndi leo mfumtsanu, maudu ya howa. À 13 heures, ngamina pacte, yaani mkataba nendo na ufanye, na mi no ushababi wahe ntsi inu, maudu. Ngwao hisabu ya wanazidjana wadjoka 500, ngwao représentatif yaho ushababi. Hauka ndjadjo shinda niwatsanganye pia. Ngarifanyao pacte yahangu no ushababi, halafu harumwa e pacte iyo, ngamina ambition. Harumwa e maha mitsanu idjao, hauka ufanya allusion ya 2021, harumwa e maha mitsanu idjao, hauka e constitution rilo nayo, ngenikao udjoka uvotewa, furswa ya uruma maha mitsanu. Halafu ngapvo plan quinquennal yaho ushababi wahe ntsi, halafu ngiyo na volet pvwa midju ilo important. Il s'agit d'une ambition sur 5 ans, ya uformer 24 000 jeunes, harumwa ze secteurs zilo stratégiques zahe ntsi, harumwa maha mitsanu. Haini mnahidjana, étudiant, bachelier, udjo kubali handjia harumwa e formation ikao ngamomba Mungu ri mettre en place une université publique des métiers, yapvo ngudjo saidiwa, yasome harumwa ze secteurs stratégiques zahe ntsi, yakene ze compétences ikao entsi yahatru ngarilindiao no wanashe watru. Wakati ule ka haruha hapvo ngena certitude ya ukaya ngudjo hundra hazi. Maître, wonesa ukana ngo prévoyez uformer 24 000 jeunes. Hudjibaser sur quoi ili uparise chiffre inu? E wala wasa former walo yapvo shawiri hao hindri kabla ya uformer wasaya? Bon, pvanu e université ya Komori nge accueillir, ngazimkinisha ukaya sur 5 ans, sur 10 ans, e université ya Komori iformer à peu près 21 000 ou 22 000 étudiants. Wao ndo wanikiwa ze diplômes à l'espace ya 10 ans. 22 000. Eka ndo andza rangaliye, o walo pvanu, nanu walo pvondze, harumwa ze instituts, ne ze universités zilo pvondze pia, ngwao, selon une étude qui a été faite, ngwao autour ya 43 000 étudiants comoriens, walo harumwa ze instituts, ne ze universités zilo harumwa e dunia. Mi ngamina ambition ya harumwa ze 24, ze 43 000 wao, au moins kantsoshinda tsiformer 24 000 harumwa ze secteurs stratégiques zahe ntsi, ngamfikiri uka yo pari ikao ngiyo à notre portée. Secteur stratégique, izo ndazi? Labeka. Izo ndazi ze secteur stratégique pour vous? Secteur stratégique, ndarumwa agriculture, ndarumwa nouvelle technologie, ndarumwa tourisme, ndarumwa santé, ndarumwa éducation, ndarumwa secteur culturel également. Puisque harumwa secteur culturel, ngiladhimu pvwake wandru wadjo formewa ili wa accompagner wana hatru, ili wake structurellement, culturellement structurés. Donc, harumwa secteur culturel, nge ladhimu pvwake wandru wadjo formewa. Harumwa tourisme, ngandzo wandru wadjo ka à la hauteur, wadjo formewa, wadjo ka harumwa à la hauteur ni ambition touristique yahatru. Hudhukuru ma agriculture, amini ukana ngodjo ka ngapvo filière agronomie université ya Comores. Labeka. Amini ukana ngodjo ka ngapvo filière agronomie université ya Comores. O wandru waformewa wao, shawiri yahao hindri, rangu kabla waforme wandru wasaya. Non, non, yapvo mkinisha rirenge wao walio déjà. Riwa recycler. Ngwao wendji. Enda harumwa ze ministère ondaoni. Sur 10 personnes qui travaillent dans un ministère, bese pvala walo opérationnel réellement, bese ngwao waili au wararu. Sur 10 personnes walo recruté. Zo mkinisha wao walo harumwa ze ministère watso opérationnel, wandru wadjo wa recruter. Pvanu ngaramba ukaya il faut que le pays émerge. Ike pays émergent. Sha kapvatsi wandru wa formatewa, wa préparewa, ili wa accompagner vision iyo ya émergence ya Comores. Au ya développement ya Comores maha idjao. Donc il faut aller les chercher. Zo mkinishiha riwaparise, harumwa ze université, au wahise misomo yahao. She ilimu walo nayo ketsulolana ne maonio yahe ntsi, zo mkinisha wandru wa reprene. Donc, pvanu wandru ngwao. Sha nge ladhimu, ne serait-ce que walo harumwa fonction publique. Owendji waho walo harumwa fonction publique kwatsina formation ilo adaptée ne hazi ikao ngwadhwamaniao wazifanye. Donc, nge ladhimu riangalie harumwa wao déjà wambuka wahise misomo yahao. She misomo walo nayo ketsulolana ne maonio yahe ntsi, wandru wao wa récupérer, warenge. Hau nika shabaha Maître Fahmi, zionesa ukana wanazidjana waformewa, misomo walo nayo kaitsudja adapté ne ze réalité zilo harumwa entsi. Iyo tsi faute ya wanazidjana wanu, uka kwatsina ze fursa za wenda wasome pvondze, wasomao ze filière zilio o université ya Comores. Ewa, ezinu waformewa zinu shawiri yahao hindri, apvo ila misomo wasa waihundra ngwadjuka ufanyiwa. Ngapvo djuko dja watsa wandru djina waformewa, ewala wasa wasoma, zila wasoma pvaka zitsudja adapté, efikira yahaho hindri Maître Fahmi. Mais d'abord, le suala ilo djo kabisa lidjibu nde mwanama, uka nde affiche ambition et formation pour 24 000 jeunes. Mimi ndja affiche ambition iyo. Mimi na démarche différente, bien que ngam respecte iyo, c'est louable, hein. Tsombi kambu djamba kaya fikira yo tsi ndjema, usomesa 24 000 jeunes, c'est très bien, c'est une excellente chose. Mimi am raisonner différemment. Amboka d'abord, nge lazimu rambe clairement, parce que wanu, les secteurs, ma les évoqué wao, il y a éducation, comme la santé. C'est des secteurs qui sont tellement importants, mais secteurs qui ont une nécessité, où il y a une mobilisation, il y a beaucoup de moyens. Nge lazimu tsena rienese ze moyens, en tout cas, zimobiliser pour mener à bien les visions yahatru politique. Parce que leo, on doit pouvoir chiffrer en une politique, bien que ngiyo louable, respectable, il faut rienese tsena comment on peut financer les investissements izo. L'éducation ne peut qu'être rentable. Mimi, am raisonner différemment. Donc, d'abord, nge lazimu rirompe harumwa cycle ya formation ikao nous trichons les jeunesses comoriennes. Yaani ngarwambiao ndrabo. Pourquoi ngarwambiao ndrabo? Ngariformeo des jeunes ikao à la fin yahe formation hao, kwatsuhundra hazi. Pourquoi kwatsuhundra hazi? Parce que formation hao ketsi adaptée ne marché. Voilà la vérité. Lazima d'abord sisi ridjiprojeter sur le long terme. Rike na une vision sur le long terme. On doit se poser suala lo djangu. Ye rôle ya Comores, udji intégrer harumwa e sous-région hatru inu, ndayi. E bahati ya Comores, ushinda ri émerger, za kweli, hein, ndayi. Émergence, pvatsi ntsi djo djo émerger na 646 millions de dollars de PIB. Yo, c'est impossible. Yaani, quand PIB par tête d'habitant, yo 700, 800 dollars, on peut pas émerger. On doit leo rieleze comment, djoka uhenda, harumwa production, ou productivité par tête d'habitant, je dois multiplier par 10, en combien de temps? Quelle est les capacités, les ressources je dois mobiliser? Ili rende vers l'émergence économique capable de créer richesse. C'est des questions majeures. Sha izo, nge lazimu tsena ridjuse suala. Quel modèle nous voulons des Comores? Quelle vocation e Comores ngasinayo pour demain? Yo suala madziro, eka lazimu ri associer des économistes, na izo, des spécialistes que je ne suis pas. Bien sûr, ngaridjo djuwa ridji hasarder mbapvi, rambe ukaya ye avenir ya Komori ngiyo harumwa service, à côté des petites et moyennes industries, sha ngayo service principalement. À l'instar heze ntsi zilio harumwa libavu linu. Ngaridjo djuwa rambe ukaya économie yahatru ngedjo djuwa idjibaze harumwa service. Service hindri, c'est le tourisme, c'est les secteurs bancaires peut-être à moyen terme. Sha izo, lazima rizi définisse clairement, ili ri adapter effectivement ye formation, yaani éducation nationale yahatru, harumwa ye exigence économique de demain. Kana udjo former wandru, sans que ridjibu le suala ilo. Ye modèle économique randzao dans les 5, 10, 15, 20, 30 prochaines années. Wakati iyo, rende vers une formation idjoka capable ya udji adapter les exigences économiques de demain. Il faut qu'on discute. Mimi wambukaya, ye assise yadjoka ika justifiée. Tsi assise politique, tsi assise économique. Ili riparer les meilleurs, l'intelligence en matière économique, comme Insinio, je ne suis pas économiste, mais riparer les meilleurs. Ridjuwise suala django, le rôle économique ya Komori ngiyo ndahu dans les 10, 15, 20, 30 prochaines années. En fonction ne namna ridjo djibulwa ne suala ilo. Réorienter système éducatif yahatru ili dji adapter. Ili rike sûr kaya en fonction des exigences économiques projetées à moyen et long terme, ri adapter système éducatif yahatru ili i former wana ikao, non seulement ils seront formés, mais peut-être que dans 5 ans, dans 10 ans, wadjo indjia dans le marché de l'emploi avec les moyens ya uhundra hazi wafanye. Leo, c'est zidjiriyo malheureusement. Ngasina ma économistes wendji, ngasina ma juristes wendji, ngasina ma, yaani tout ce que nous voulons, sauf que le marché de l'emploi, kaitsushinda, kaitsushinda iwa, i absorber ze demandes iliyo. Donc, en tout cas, la question, elle est extrêmement délicate, extrêmement pertinente et extrêmement préoccupante. Yaani, nga lazimu leo rike ma sérieux, yaani ri définisse suala izo. Et ça, yo ri adapter e système éducatif yahatru. Bon, puisqu'on parle de mandat, tsifanya choix clair, uka mimi ngamdjo roha 2021. Donc, pvanu, ngaridji projeter pour montrer ma vision politique, ma vision économique, ma vision sur l'éducation nationale. Mais, ngami clair qu'en 2021, ngamroho. Pourquoi ? Très brièvement, ndziye apvo. Parce que zinu rambao pia, c'est très bien. Effectivement, c'est des questions majeures, lazima ridjuzise leo. Mais, uka zinu zikaye, lazima d'abord consolider ye notion ya nation comorienne. La nation comorienne, nga lazimu leo ritsi plaisanter avec ça. Or, malheureusement, ngapvo frustration ya indjia Ndzuwani leo, ya indjia Mwali, wamba ukaya leo e changement constitutionnel inu, iwa flouer, wapvoha e tournante. À juste titre ou non, sha c'est un constat qui est là. Je dis que Ibrahim, samahani kwezi, ngaridjo hundru wakati ri ngamtimizi, apvo nene ukaya, ngamtimizi, juste 2 secondes. Je voulais, nambe ukaya, pourquoi mimi, nambe ukaya 2021, parce que nga lazimu ri réconcilier nation comorienne. Je pense que quitter le pouvoir en 2021, pour moi, c'est contribuer à moi, ye sentiment, ou plutôt contribuer à moi ye réconciliation nationale. Ngami convaincu qu'il n'y a aucun développement économique dans ce pays sans que sontsi pia ridjihisi wa Komori wa kweli. Or, 2021, ngiyo condition ya urassurer wananyasi wa Komori wa Ndzuwani na Mwali na Maore. Ngarinikao shabaha Djaffar El Maseli, le suala rimuzisao nde lahusu ze likoli, owendji wahe ma parents ngwa préféréo wapvehe wana hawo harumwa ze likoli privé, namnadje udjoka unika likoli publique valeur itsongese, e parent ka ngupvehe mwana école privée ke yo choix, sha ike pvala kapvatsi namna indrwadjina harumwa école, itsike pvala kapvatsi namna indrwadjina harumwa école publique. Naam, marahaba. Kuhusu ze likoli, tsikandza rangu ni réagir mbapvi harumwa ezambishiha uhusu e marekebisho ya msomo. Mimi eka tsihundru dhwamana zinu, ngamdjo para wa Komori rangu wadje wadjiuzise le suala. Epvanu mwana Mkomori ngarimsomesao yadje yake mndru hindri maudu. Yaani yapvo, wanu ngwadjo angalia upande wahe akiba, upande wahe utamaduni wahe, upande wahe dini, ze ndrongoo izo pia ngandzo zitsungiliziwa. Yapvo isa iyo, eka wandru wadjibu masuala yao, ndo wandru wadjo hudja na ila modèle Maître Fahami yayivumbua pvanu. Yaani, natsorenga mfano apvaha, omsomo ulio apvaha. Apvaha, wanu ngwandjiyao likoli, amwandisao rangu ze likoli za ntsini, ngwandisao msomo wa fani ikao, mndru ngusoma hisabu na lugha, na science. Sha, idjo mkiniha, harumwa ze likoli izo, eka izo ndrongoo razifanya raona, zakana mavuna, wandru watriye misomo ya fani zindrwadjina. Mfano, mwono wakati wa liswali, ikao mi ndinakana dhwamana yaho mpango uwo. Ritriya emisomo ya fani iyo, pvwaka menuiserie, pvwaka maçonnerie, pvwaka couture, pvwaka ya fani zindji, zika zikreelwa, pvwaka santé, tsorenga mfano wahe santé, e santé, filière santé, mndru ikao ngwandzo yadje yake infirmier, au mndru wandzo yadje yake sage-femme, udjodjuwa udunge filière santé, sha ngunikiwa msomo makhsus wahe embawa ya idunga ila. Hata eka hawaswili hahundru ze diplôme, yapvo nguhundro ila diplôme kwatsaha. Sha eka hadunga embawa iyo, hadjihundru kaya ngena ze furswa. Reza, reka upande wa mali, reka upande wahe ze ankili zahe, ngena fursa za hwendelea mdjumwa wapvo, isa iyo ngudjodjuwa ulawa, yandjiye harumwa filière générale, yende hata l'université, yake médecin, ze ndrongoo izo kazidjo mkinishiha. Izo ikana faida mbili. Ya handani, eka ndo zandisa harumwa ze klasi titi. Iyo yaani ngayi ipangao ye mwana yadjuwe ukaya hazi ya mhono yo ulela. Yapvo, yo nde faida ya handani. Kana udharau hazi ya mhono. Halafu, zasaya, ndo ukaya, ngayi mtsongezao hakana matso marambufu yahe mahala yadjo tsungua ka ndiho yandzo yaendelee. Isa djo wona ze fani izo pia. Apvo apvaha, yaani, eka iheya, waheya harumwa idaraja ya juu, daraja ya collège, lycée, apvo isa iyo, ndo uka ngwadjo ufanyiwa msomo, ka wasome hazi, wo mhono wa hazi. Apvo, muzisa le suala lahe namna yahe ze l'école privée ziendeleao. Ukaya emaana, mfikiri ndapvo yaka wandru waledjeza. Waledjeza ze likoli kawaida za sirikali kazitsudungwa. Na pvanu ika ulazimu ike mouvement ngiyo kinyume, ike wandru ngwalawao privé, wandjie harumwa public. Hazi ila ukaya e public ike na mavuna mema. Inikiwa e mafundi wa lazimu, wakono msomo wa lazimu. Inikiwa e zana za lazimu. Yaani wafanyiwa mipango ikao ngaidjo tsongeza ila ula msomo unikwao wana. Uke msomo walingana ne ze diplôme wanikwao zo, zike za kweli. Be isa iyo, ntsona mndru udjoka nguono ko l'école publique ngaendeleao ndro, yadjuhe yende yalipve harumwa école privée na hunu public udjoka usomesiwa bure. Ezo djo tandziani no ila l'école publique ike msomo uke wa qualité hama nde ulo école privée hindri, ze ndrongoo djo zitandziani, ili waswili ze fikira zaho ezo. Pvanu, harumwa éducation, pvanu ngapvo mipango. Emaana omsomo ulo hambwani, ndo ukaya emafundi owindji wahao wendao wasomese kwatsina maarifa ya usomesa. Yapvo efasiri yao, ngelazimuo wafanyiwa mipango ya uwarekebisha wanikiwa la maarifa. Eza pvili, ndo ukaya emafundi wala wasomesao, ika ulazimu wado tundwa. Ze inspection izo kazitsufanyishiha. Pvwakeye na ntsihu mahsusu za uka ema conseillers wado hundrana ne mafundi ili watartibishe namna ya hwendjeza maarifa yahao. Ze ndrongoo izo kazitsufanyishiha. Hata ngaiparihanao ukaya hata zila diplôme zifanyiwao, zipvimo za lazimu kazitsulingana ngizo hambwani raha ne heli yaka ulazimu. Ile mana ikao ngapvo diplôme, udjona mndru ngena diplôme, ona ngasina mabachelier, watsodjuwa handziha. Hapvo, ila zipvimo zahe bac zitsolingana ne zipvimo za kawaida. Ngo, iyo mengoni mwa ze ndrongoo zafanya, ili ze sharti izo pia ziparihane. Marahaba mendji, Djaffar El Maseli. Ngaridjo ndjia harumwa omva wahusiana ze institution, Maître Said Larif. Awo besheleya Raisi Azali, ikao nge candidat wakati rilo nuwo unu, haka ha promet wa Komori, ya uka ngudjo fanya mesures za apaisement, yahusiana wandru ikao ngwao prison. Rika utsaha ridjuwe ye rilanda ngasi ndapvi harumwa ye loi d'amnistie. De loi amnistie. Kabla mi udjibu le swala ilo, tsidjwandza nidjibu mbapvi, au tsuka le swala tsipoziwa lo, sha lipoziwa ye mwanama. Zahusiana o msomo entre école privée na école publique, nizo pia. Samahani, ngawe ne ruhusa ufanye ze précision, hawesheleya ye chrono. Labeka. Ngawe ne ruhusa ufanye ze précision zaho, hawesheleya tsena ye chrono. Voilà. Bon, mi tsidjwandza le suala ilo ni, bashika ndjauzisiwa lo mimi, sha pvo yaka lo suala muhimu tsidjitayarisha, harumwa ye programme yahangu, no mpvezo wa matso nilo nuwo yahe ntsi yahatru maudu, ne ze tabu zilo ne maranyi ya pvanu rizambao, ami na mpvezo wa matso, wakati twaliya haku tsidjipanga no nono, harumwa le suala ilo lahusiana ze tabu zaho wendji wa Komori waziona, wo pveho wana hawo mo likoli, walipve ze collage, walipve ze frais d'inscription, walipve ze frais, ze droits d'inscription, mamono ika yo dhuluma ikao ngerema wa Komori. Yo nde mana ikao mimi tsidjipanga. Ya ukaya eka Mwenyezi Mungu hanika ze dhwamana zinu, tsidjo handza ze frais d'inscription ne ze droits d'inscription zikaze kifu, hauka yo dhuluma. Mi tsi antsuke mwana ulo na djitihadi ya passer concours d'entrée en sixième, udjitayarishe ya passer BEPC, udjitayarishe ya passer baccalauréat. Ne tsuka udo mtsango waho wana hatru. Sharti djeri walazimishe walipve frais ya uka wa passer examen. Yaani pvo yaka pvale djitihadi walo nayo ketsutosha. Sha wanu ngwa walazimishao walipve nge wa passer examen, mamono uka yo dhuluma. Ngapvo wendji ikao ngwaona dhwamana pvanu ntsi dju, wakati waka usoma, kwadjaka ulipvisiwa randzi nge wa passer examen. Donc, fait uka ngwa imposer wo wana hawo, no wananyashe hawo. Ndo ngwa mandi zo obligation mandi yo, amfikiri uka iyo ngiyo dhuluma ikao ngerema wo wendji. Yo nde mana ikao ngapvo décrochage scolaire ilo na nvuu ndo nondo. Nyumeni pvanu tsika dahoni, tsiono wandru waka uria kuria yaho wana hawo, uka ngwaona watsanu walo à l'université. Haini mwana apvo ngandzo ziwi zinane nge yandile à l'université. Yapvo nde, yo nde frais randzi. Ze droits d'inscription, kartsuvumbwe ze swana zadungao. Mamfikiri uka ngapvo mesures zaka ulazimu zirengwa, en tout cas, iyo ngiyo harumwa ye plan yahangu quinquennal, ya umbisa haini mnashioni wandzo asome, ze frais izo zitolwa. Bon, halafu concernant ye injustice irema wo wendji, mndru ngudjuziswe pvanu mapesa no ngahonda, ngwayahonda honda ho, ya ulipva ze collage zilo nene nene. Puisque apvasa, e privé nde ilo d'excellence, e public yo isihi, ngiyo vraiment au rabais, e niveau ngiyo hambwa ni amandeliza hambwa, puisque wandru wayi abandonné. Donc, eka ngapvo plan yaka ulazimu ifanyiwa haraka le plus vite possible, ye niveau harumwa école publique, puisque inde yaka ulazimu harumwa ntsi maskini, yambwa ke école publique ngiyo d'excellence et non pas le privé. Puisque wa mafundi walio harumwa public, wao ndo watsungo wenda djiretrouver privé, puisque privé salaire ngiyo ndjema, tsi bayi tsena ngwaliwao. Donc, moi, je suis d'accord na zuki wangu pvanu, ya uka il faut revaloriser, ili wandru wanike wa ma enseignants les meilleurs en vue ya ukaya wasomese. Yo nde mana ikao mamfikiri uka école normale yaka ulazimu i instaurewa, inikiwe ze ntsida zazo, ili riforme mafundi wadjoka excellent, ini udjo ndjia harumwa école normale, pvala ngwandzo adjoka pvala déjà nge potentiellement intégré harumwa fonction publique. Donc, iyo nde e précision nakandza nivumbue. Bon, mamondzo ndjibu tsena zambwa pvanu, zahusiana assises économiques, au lieu ufanya assises politiques, wandru wadjoka ufanya assises politiques. Oh, Maître Said Larif, samahani, ngawe na dakika 10 na sekondi 30 ndeza ubakisha kwezi. Harumwa mahadisi yanu pia? Au nda harumwa... Harumwa mahadisi pia kwezi. Oui, ok. Donc, namredjezee suala pvala. Nda harumwa ye loi amnistie, ngaridjo harumwa ze institutions, kautsaha ridjuwe. Leo, ngapvo Wakomori wendji ikao wafungwa, wendji wahao ngwambao wafungwa pour des raisons politiques. Rikautsaha ridjuwe mbapvi, relewe mbapvi, madama we mdru wa sharia, rikautsaha relewe mbapvi. Bon, mimi, upande wahangu, mi tsidjohandza avant ya uvumbua loi d'amnistie, wafanyiwa révision. Mi tsidjohandza wafanyiwa révision. Wananyasi wafungwa injustement, harumwa mascarade, warudi wafanyiwa procès, wa acquittewa. Puisque mdru ufanywa loi d'amnistie, ola nde mdru ikao nge coupable, no kapvadja djifanyisha procès. Donc, ritsidje rihentsi ko wananyasi wafungwa juzi, surtout wala wa accusé wa des crimes extrêmement graves, pour moi, kwadja jugé wa randzi nge djombo ka ngwadjoka amnistié wa. Donc, moi, mimi ngami partisan ya ukaya wafanyiwa procès, wadjidéfende, wadjidisculpe, wa acquitté wa, puisque mfikiri uka ngapvo nusu ikao, ze condamnation ikao zi prononcé à leur encontre kwadja wastahiki. Amnistie, wo mdru ikao nge coupable, ha condamné wa, et condamnation nge justifiée, nge djombo ka ngwadjo. Donc, pvamfikiri uka nge ladhimu rike conséquent, mimi tsidjohandza wafanyiwa révision, warudi wafanyiwa procès, wadjidéfende, wadjitowe ze nkudi ikao wanikiwa zo, nge wakati ula eke justice waonuka effectivement ngwao coupable, wadjo amnistié wa. Sha pvanu hunu hatru ze ndziro, si wandzo zirenda nyangu, halafu ze nyangu rizirende ndziro. Pour moi, y a pas eu de procès. Kapvadja fanyisha procès. Donc, leo mimi, naka harumwa l'un des procès, ndjaka harumwa ze procès pia. Sha tsika harumwa, mongoni mwa ze procès. Tsika mongoni mwa wandru ra demande ukaya ketsu ladhimu e Cour de sûreté de l'État, harumwa état iliyo, yambo ka nge jugé wandru wala, puisque pour moi, e Cour de sûreté de l'État ngiyo anticonstitutionnelle, ngiyo contraire ne ze dispositions zahe engagements internationaux entsi yahatru rarenga. Donc, e Cour ile kayidjaka ulazimu ikaye, nge djombo ka nge jugé wandru, wa déclaré wa coupable, nge wambo ka wandru wa demandé loi d'amnistie. Non, c'est un faux procès. Il n'y a jamais eu de procès conformément ne ze conventions, ne ze engagements entsi yahatru yarenga pvondze. Iyo nde position yahangu mimi. Maître Fahmi Said Ibrahim. En fait, e suala ngilo complexe, dans ce sens où ka ngapvo procès zafanyiha zilo contesté. Harumwa ye forme, contesté, harumwa ye fond, mais il y a eu procès. Ngapvo ma avocats wahenda, ngapvo watsuhenda, ngapvo wa contesté. Basi inu, nafikiri ka ngapvo ye urgence yo kado apaiser. Yo option, yo confrère wangu yamba, oh, ani ho réviser ze procès. On appelle procédure ya révision. Donc, apvo ngapvo procédure, djo tilwa, djo handzani, mimi ni politiser. Enfin, je suppose ka confrère katsu politiser, mais ngapvo question de fond idjiposer yo. On est na rentsi cour, c'est ndrongo zi avancer, ngapvo voie de recours, djo kaya, et révision éventuellement, mais il est vrai que ngapvo masuala madziro yadjiposer yo, ngamdjoka parmi, harumwa ze procès izo, ngapvo wandru ikao wasitewa, kwadjaishiliwa, apparemment, je parle sous le contrôle, he ma avocats ikao wakaya. Donc, en soi, uhenda vers une révision et procès, oui, l'idée se défend pertinemment. Ndrongo, tumeka mdru udjo haraya, ukaya, on doit rétablir une vérité, et quand on estime, uka, effectivement, ze décisions zika zarengwa kazitsi fondées en droit. Donc, ntsina observation particulière sur la question. Watsi djo handza, ntsina ukamliha kuba wakati wangu tsi urenge pia. Harumwa ye suala iyo, pvanu kapvatsi politisation, ngapvo question ya principe. C'est facile, udja leo ndje ni urende ndrongo ikao zo kazifanyishiha, nena ufunge, ni ucondamne, nambe kama utsilio, ni amnistie. C'est une question de principe, puisque n'importe qui lo harumwa ye salle inu, si rilo pvanu, djo mkinishiha, redje rengwa renda tabishiwa, haya, condamné et puis amnistié. Donc une question en principe, est-ce que Cour de sûreté de l'État ngiyo conforme harumwa ze conventions zahe ntsi yahatru? C'est facile de dire apaisement, nizo pia, puisque bon, bien sûr, wandru walo yapvo kedja kauladhimu wabaki, kauladhimu watsililiwa. Sha question ya ukaya ngwao coupable, Yo nde question ikao nge torturer o mwanadamu. Nizo pia au-delà ya uka ngwao libre, mais c'est leur droit ya uka wake libre. Sha yo nyangu, pour des raisons politiciennes, en plus, wakantsi à une semaine, bon, ça, il faut dire les choses clairement, à une semaine ya heze voti, wambe ka ngwafanyao loi d'amnistie, hari leo mercredi, nde yakao examiner wa hunu. Ngiyo harumwa table ya président de l'Assemblée, na ramize ndrongoo, eka ngapvo politisation ya affaire, nda wakaulinda leo, à une semaine des élections, wambe ka ngwa présenter o loi d'amnistie. Bon, mamfikiri ke mwanama ulo pvanu, Fahmi, il était ministre de la Justice. Et question ya Cour de sûreté de l'État, yo ikaya wakati yaka ministre. Pourquoi yatsu poser question ya hayo ? Moi, je pense que là, on est en face des Comoriens, ngwarangaliao, il s'agit d'une élection présidentielle. Ngasi ma candidats, c'est une question grave. Idji poser d'une Cour de sûreté de l'État, iliyo wakati yaka ministre de la Justice. Pourquoi yatsu poser question ya hayo ? Oh, samahani, Maître Larifou, ngamfikiri le suala ilo, karina ushinda rihundre wakati wa udétailler haku, hauka ilo suala lilo muhimu. Nyo waili wandru wahe domaine ya mahakama, mandelo wazonesa haka waziri wahe mahakama, na we huka ndo avocat ye gouvernement. Ngamfikiri nyo waili nganyi mieux placé ushinda mweleze le, c'est pas la même chose, ministre. Non, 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 c'est pas la même chose. Avocat, c'est pas la même chose. Avocat na ministre, non, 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 je suis désolé, utsifanye confusion. Yo question que je sois, madame la journaliste, c'est la malhonnêteté intellectuelle. Puisque c'est pas la même chose. J'ai dit avocat et ministre, c'est différent. Non, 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 c'est pas la même chose. Moi, j'étais avocat, harumwa dossier mbili, mais j'ai jamais été l'avocat sirikali, harumwa affaire, non, non, non. Ndjaka avocat sirikali, harumwa affaire ya sûreté de l'État. Donc, je pense qu'il faut. Yo tsi affaire ya sûreté de l'État. Non, non, je tenais à hausser le ton. Dans le cas, non, c'est la malhonnêteté intellectuelle. Voilà. Maître Larifou, ambese ze ndrongoo uzirenge autrement. Je m'excuse. Sha mana namba uka avocat du gouvernement, ba yaka ministre de la Justice. C'est pour préciser, ya uka nyo waili harumwa domaine ya mahakama, nganyi mieux placé ya udjibu suala mada ilo. Ngari passer we parole ya Djaffar El Massi. Ya djibu le suala la amnistie. Samahani, je viens apporter juste une précision. Comme on parle de droit avec le confrère, c'est juste une appel cas de procès zinu, et la loi en question a été soulevée, ndjaka ministre, au cas où il échappait confrère hangu. Donc, hadjo lifanya procès, ingi wakati problème madji posé sur l'applicabilité de la loi ou non, ingi tsika ministre, là, oui. Donc, il faut qu'on soit honnête aussi intellectuellement sur cet aspect parce que j'étais pas ministre. Quand il y a fait les écluses à Mwali, et c'est pas moi qui ai dit qu'il faut poursuivre, quand il y a eu les autres affaires, j'étais pas là, aux côtés du gouvernement. Donc, soyons clairs aussi. J'étais pas ministre, quoi, c'est-à-dire. Donc, pour moi, la loi, elle n'avait pas été appliquée. La question ne se posait même pas. Non, uka ministre, wakati wadjiri. Non, non, non. Aka ministre, wakati waka mndru ya ulawa au palais de justice, si je me trompe pas, ya Ndzuani, il était ministre, il s'est jamais prononcé sur ce sujet. Il était ministre, wakati ze marchés publics, puisqu'il était question tout à l'heure. Non, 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 mais je suis désolé. Aka ministre, wakati waka problème ya ze marchés, puisque s'agissant des marchés publics, je crois que, s'agissant des histoires, il y a les marchés publics, c'est pas le sujet du, terme, il y a vol, il y a jamais eu de poursuite, il y a wandru ka wadji enrichissent illégalement, wakati aka ministre. C'est pas le sujet du débat, monsieur Said Larifou. Djaffar El Masseli, par rapport ya he loi d'amnistie, ne ma prisonniers dits politiques. Ah, mimi position yangu ngamono ka wandru wafungwa ha maesha wala ne zifungo zidjiro zila. Zila tsi zifungo ikao zirengwa ni mbawa ya mahakama ikao yo ya sharia harumwa entsi yahatru. Apvo ngo eka tsi votiwa, amtsodjuwa likiza djao. Yapvo kapvatsi loi d'amnistie wala uka ngamwa gracier, uka amdjuhantsi ukaya wandru wala wafungwa ha mbawa ya mahakama ikao kaitsi harumwa sharia shahatru. Mimi zo nadjo tekeleza ndo ukaya, yaani, par rapport ya he présomption d'innocence. Yaani, iyo, ndeka ulazimu ike règle hunu Komori. Sha e présomption de culpabilité, ike l'exception. Kariona wandru wendji, ikao wafungwa, ngwao yapvo, hata kawadja prononcewa. Yaani, muda wapvitsao o mahakama, kapvatsina zifungo ikao ziprononcewa. Yapvo ikao lazimu wake pvondze hata usiku djo uhakikishiha ka wafanya le kosa, ngese ila wawarenge. Iyo namna nadjonesa. Samahani, ya wakati bakisha wakati mwindji. Ndedje harumwa, samahani, yapvo mdjo mredjeza nidungoni mbapvi, uhusu, wakati harumwa le suala la husu msomo. Rilipvirisha, tsikandza nionese ka emabadiliho ya msomo, wakati uzisa, tsamba ukaya wandru wadjiuzise, e mwana randzo rimforme apvaha, ngwandzo yake mwana hindri. Tsidjibu upande wahe emaesha. Halafu ngapvo upande wahe dini, no upande wahe lugha. Upande wahe dini, tsina ukamle, ndo ukaya, eze constitution zahatru zadunga pia, ramba, e dini ya Usilamu, inde dini yahe daula, na haina sirikali wadjoka ufanya, lazima watsundjilize ze sharti zahe dini nge warenge hatua. Ya mwiso, uhusu msomo. Ndo ukaya, tsidjohandza ritriye e lugha ya Shikomori harumwa msomo. Hau ukaya mwana, ikao katsudhibiti la lugha yahahe, o Shikomori, ye ukana udziro harumwa ula usoma lugha nyindrwadjina. Yapvo ndjadjwandza niletse mndru mwapvo, sha ntsoka handza nitimizi le suala radjiuzisa, lahe e mwana randzo yake namna hindrini. Yapvo marahaba. Maître Fahmi Said Ibrahim, toujours upande wa eze institutions, leo Wakomoro wendji ngwatrawao hunu masiwani, ha usikitifu, inu ntsi pvoko ipangwa ha zisiwa zine, wendji ngwatrawao harumwa ziraru, hwenda harumwa shane, rishidjuwa uka nde sha Maore. Plus de 16 000 morts wafao harumwa e bras de mer ya séparé Mayotte na Anjouan. Kapvatsi haridjuwe, ancien ministre des Affaires étrangères, ancien ministre de la Justice, un haut politicien wahe ntsi yahatru, ye position yaho par rapport yahe conflit entre les Comores et la France sur la question de Mayotte. Pas un haut politique du pays, exagéré mbapvi. Kabla ya u avancer, tsika juste ni rappeler ndrongo, tsibuziwa na ka ministre ka umri ya ulawa. Yafa Ndzuwani. Bon. Yo affaire de droit commun, yo kayidjaka concerné ne Cour et sûreté de l'État. Mndru wo ha poursuiviwa, hafungwa, ha condamnéwa. Pas mélanger, parler ne ze atteinte à la sûreté de l'État. Mndru ya ulawa wa mahakama, malheureusement, kayidjaka ne qualification yo, wala procédure ya rumiliwa, c'est pas du tout cette procédure. Donc, je pense que la précision, elle était pas, enfin, elle était nécessaire. Apvaha suala wauzisa, mimi juzi kabla ya tsandise campagne hangu Maore. C'est de Maore. Et pourquoi ? Tsikandza nielewe, baadhwi ya ndrongo. Tsilowona na, tuna no Maore, tsende tsirande visite Marcel Henry, tsivisite wa Ndzuwani, tsivisite wa Mwali, wa Ngazidja. Za barende. Mo estime ukaya problème inu idure maha mindji haku, ni maha 24. Ze approche rakanazo, zontsi pia, ngizo vouées à l'échec malheureusement. Ani, karishinda rawaswili. Ngapvo wanadamu wendji wafariki, kana udjuwa ri wafao, hata leo, kana udjuwa ri baye matso. Ani, côté hatru humaniste yahatru, nge lazimu rihundre solution. Tsikawona ka solution ili yo handani ndo wandru lancer passerelle za mahadisi. Ani, wandru wabuwe mwango na madirisha uhadisi no wa masiwa wontsi pia, walio Maore, na no wa Maore. Tsende, tsihadisi. Ngamfikiri ka, tsielewa ka leo, quel que soit le problème, nge lazimu wandru wahadisi. Ngami convaincu, tsizamba mwa ze média iho katsidja, tsi harumwa hostilité, sha tsidja nibuwe mihono ne roho, wandru relewane. Katsina ntsi ndzima, zisiwa zine, e destin hatru ngiyo lié, reka wandza, reka kwadjandza, reka randza, reka karidjandza, nge lazimu rihundre solution. Solution, nge lazimu idje mwa mahadisi, uka leo ngapvo wa masiwa wendji walo Maore, djo kediko, masiwa pia ngwapve masiwa yo mane. Yo nde approche mimi nilo nayo. Ngamdhani uka nge lazimu leo wandru wahadisi. Wandru waone namna si ushinda rihundre solution. Ngedjo pvira ndahu, almurad, tsielewa kaka wanoka solution, kaka pvatsi mahadisi yahatru wadzima, ndasi wananyasi wa Maore. Yo nde mana juzi, kabla ya uhudja hunu, nandise campagne hangu Maore, voilà, yo nde approche hangu nilo nayo. Maître Said Larif, par rapport yahe le suala lilo. Par rapport ne le suala la Maore, ngamfikiri uka linu suala ikao kapvatsi mwana yazalwa harumwa entsi inu, udjo subuti yambe ka Maore yo tsi Komori. Sha pvanu ngapvo namna ya ugérer dossier inu. Ngapvo waifanyao sous forme ya provocation, ngapvo waifanyao avec un esprit ya udhwamana. Mamfikiro ke déplacement ye mwanama Maître Fahami, yaifanya Maore juzi, ila ika forme ya provocation, puisque hadjuwa uka nge candidat harumwa élection, ngasi en pleine campagne électorale, yende Maore en pleine campagne électorale hunu, hadjuwa uka ngedjo heza tension, izo yaroha yende yatsahe yazamba opvanu, zi provoquer l'effet inverse. Puisque kanga umdru udjuwe dossier ya Maore, c'est l'ancien ministre des Affaires étrangères, Fahmi, yende umaîtriser ndrongoo hanami ye dossier ya Maore, puisque haka harumwa ye dhwamana ye ntsi inu, wakati Maore yaka udépartementalisewa. Haka ministre des Affaires étrangères, wakati Maore yaka udépartementalisewa. Wakati référendum ya amené départementalisation Maore, haka ministre des Affaires étrangères. Donc, kanga pvo mdru umaîtriser dossier, ndaye hadaza wakati uwo, kapvadja paro ka protestation yaka à la hauteur ne ze responsabilités yaka nazo. Donc, henda Maore, en pleine campagne électorale hunu, yende iho, en pleine, yafanye propagande, puisque c'était ça, c'est son droit. Sha effet inverse, yamba uka ngandzo apaisement, ngandzo dialogue, yo mdru kaifanya wakati en pleine campagne électorale. Sha yo mdru ifanya wakati ze esprits zilo posés, zilo reposés, zilo apaisés, zilo prédisposés, ya uka effectivement, il faut aller vers un dialogue. Là-dessus, ndami d'accord na mi naye. Sha dialogue, ngapvo wakati mdru, ngapvo wakati mdru yakala mdru aitsahe, ngapvo wakati passion yo heya hadju. En tout cas, iyo tsi nde interprétation ya wala ikao wakandza enda watsahe, wala wananyasi wa Maore. Donc, mamdjo subuti nambe ke déplacement yefanya enda Maore, c'est un échec. C'est un échec total. Donc, il produit l'effet inverse, nizo akautsaha. Nizo sisi ritsahao sontsi, à savoir le dialogue. Ikao lazimu dhwamana hama ndaye, yaka ministre des Affaires étrangères, ministre de la Justice, ya assumer de hautes responsabilités ya ntsi inu, yadjuwe uka yenda iyo, il allait provoquer. Heureusement, haredjei na mmo. Heureusement, haredjei na mmo. Mais il allait nous poser des problèmes. Puisque sa zo kahundrwa ni mabaya iho Maore, ritsuka ridjuha sontsi. Rira mdjuwe hali. Kamdjaone ze passions za wandru wadjidéchaîner, wadjoka tayari wa umla mutsi. Ils ont failli le lyncher. Donc, mamfikiri uka déplacement yaifanya Maore, c'est un échec. Mamfikiri uka hatirer leçon hazo, puisque harambiwa atrawa hende. Maître, de position yaho par rapport ya dossier inu. E dossier ya Maore. Ouais. Mais il faut que Mayotte iredjei. Sha ngandzo pvwake dialogue, ngandzo pvwake approche ya udhwamana. Nizo pia mfikiri uka pvasa ngapvo structure yahantsiwa sur place, mais c'est rare que tu répondes à ses besoins. Izo ritsahao, sha il faut encourager et mise en place ne travail ya structure. Iyo ngiyo ko occasion, mimi ni condamner ye visite provocatrice yafanyiwa ne Marusse, waifanya pvanu ntsi dju hatru, à une semaine des élections présidentielles, wadje hunu. Mais qu'est-ce que les questions Maore idje invité harumwa visite d'un dirigeant russe à une semaine d'élections présidentielles aux Comores ? Na pvo ngapvo structure yahantsiwa, pvo ne sirikali ya Komori, ne sirikali ya Farantsa, na wa Maore haka ngwandzo wadjiretrouver, wadialogue pvwadzima. Nizo pia. Donc, mamwandzo nambe uka ye question inu, itsi politisewa, wala itsi instrumentalisewa, ne examinewa avec tout le sens, yaani, ngandzo i examinewa avec un sens très élevé ya udhwamana. Nizo pia. Bon, voilà. Sha ukaya wandru wahundre ze namna za ufanya tono isi, e Maore iredjei inefanyiwa. Moi, je suis très bien placé aussi, puisque mimi tsika impliqué. Wakati naka ufanya hazi opvondze, tsika impliqué au quotidien ne ze problèmes zahe wananyasi waenshio Maore. Eka nde ze expulsions. E namna wabubulwao nizo pia. Mi ngamfikiri ukaya narisihe e bahati rilo nayo ya urécupérer wananyasi. Puisque ngapvo espace, effectivement, là, Maître Fahmi, il a raison. Ngapvo espace ya dialogue ilio entre nous et les Mahorais. Ngamdjo mnikani mfano. Usiku she tswa sha purunku sha vuriziwa omsiri dju wa djumwa wa l'abattoir. E makadhi wa Maore wanipara, nena waumbisi. Tsikana mi nao, ridjuha rende hata Farantsa, rende rila udaye haki yahao. Ili feti ya ukaya Maore, ila isiwa ya Komori, ikao ngandzo usilamu ukene nvuu Maore, watsike dini nyindru wadjidjo dja i contourner wa Maore, harumwa attention yahao vers l'islam. Donc là, on est dans le concret. Donc, mimi ngami harumwa, sha nge ladhimu, hama ndizo yambao, il y a une nouvelle génération ya madirigeants wa Maore, tsi nda wala waka, sha ndo wana hao, wao ndo walio ne dhwamana leo wa Mayotte, ngwatsahao forme ya discussion hatru nasi nao, ngapvo izo watsoandza abandonner, sha ngapvo izo sisi pvatsu tsodjo abandonner. Sha pvo comment faire pour évoluer progressivement, hata recréer un centre d'intérêt commun ya hatru nasi nao. Sha inu intangibilité yahe territoire yahatru, yo ketsi discutable. Maître Said Larifou, hau permettre u économiser wakati, ubakisha na 1 minute na 15 secondes. Djaffar El Masseli, rika utsaha ridjuwe position yaho par rapport yahe dossier ya Maore kwezi. Naam, le suala la Maore linu shinu shiba, sha rilo nisho mduni, karitsudjuwa hwenda. Na pvo itsongeza, ye akiba hatru ketsudjuwa hwendelea. Waka kapvana akiba iko hwendelea, eka kapvatsi amani. Na ngarionao, izadjiri ukaya le suala la Maore linu, lidja na madhara mendji, minhum ndo wananyasi, zaidi ya 10000 wafao baharini. Emimi, ende ndazi ndjo hitekeleza hindri. Ndo ukaya ha mwando, tsidhukuru amani, stabilité. Yapvo, nivotiwa ngamredjezo zila kawaida za daula, ukaya emishindji ibomolwa. Apvo ngo, mengoni mwa ze ndrazi za uredjeza emishindji, nga wakati ngamdjoredjeza ma vice-président, uka ngamdjiniko muda wa mezi 30 bahi ya ezi, ili nredjeze e tournante Ndzuwani, le 26 mai 2021, walawane rais ikao ngudjo tekeleziwa ne she isiwa sha Ndzuwani yatsungulwa ne maraiya wahe daula ya Komori. Apvo ngo harumwa muda uwo, madama tsamba mdru tsika uredjeza zila institution, ngamdjo redjeza ma vice-président. Ngamdjo simbishiya djumwa ye constitution ya 2001, ikao irekebishiwa 2009. Uka iyo, nde yari hantsi, nde yadja ne amani harumwa entsi inu. Udjo lauza yayi kome, udjo yaridanganya. Donc, ngamdjo simbishiya apvo, nredjeze ma vice-président. Bahisa djo ka uredjeza, samahani. Wahari yapvo uvotiwa ne sharia sha 2018. Est-ce que ngapvo prérogatives djo ka unika ufanye ze ndrongoo izo? Ngapvo. Ngamdjo pare congrès. Ngamdjo pare congrès, wadje, warekebishe, ili riredjei harumwa ze prérogatives izo. Sha iyo nakandza nambe, esa ndjo ka uredjeze ma vice-président, ngaridjo buwa nafasi, yaani ya candidature, ya wana wa Maore, wa présenter candidature, harumwa vice-présidence. Ukaya, e sharia sha 2021, yamba ukaya eka vice-président, hahudhuriha daima, eze conseil des îles, wo tsanganyiha wa voti vice-président mdru djina. Madama Maore, karitsina conseil de l'île, yo nde mana namba ukaya ngamdjo pare congrès. E congrès, sa yo ngedjo utsunguwa wala ma vice-président. Yo nde handani. Eza pvili, hama nde heli wanama wahamba pvanu, ngamdjo tsaha pvwabuhe mahadisi. Ukaya, rerenge mfano wahe Farantsa ne Mdaji. Djana waka nde maadui wahuu. Leo, ngawo ndo wandzani wahuu. Na izo zimkinishiha hindri. Ukaya watrendeza ze faida zahawo waili. Pvo ngo, iyo ngedjo tsongeza, wake mahadisi ya sibuzi. Sha e mahadisi yawo, ngamdjo tsaha ukaya, e jumuiya ya madaula, madama wo ndo warikubali, ngarudjuwa ukaya e droit international, ngiyo nasi. Wo ndo wadjoka hwendesa e mahadisi yawo, waritsanganye hata rishinde rihundre ndziya mwafaka, yaani riredjeze Maore harumwa ye daula ya Komori. Halafu, mimi ngamrengo miadi ukaya, eka tsivotiwa, lazima ndo hudja nitekeleza usoni mwe congrès, ze ngao zashinda zapvulihana, hata riwaswili na shawiri mwafaka. Tsamba amina mezi 30, yapvo iyo maha mili wa nusu, haina mwaha yapvo, lazima ndjitekeleze, djumwa usoni mwe congrès, nionese ze ngao ikao nde zamkinishiha zapvuha. Yapvo, yao nde mashawiri ikao tsidjo yatekeleza ili wendelea na uhundra shawiri lahe le suala linu. Aundja harumwa mva wasaya ikao uhusiana ye diaspora, ikao muyeleha pvanu hakuu. Ngamdjo wandisa mze wangu Djaffar El Masseli, ikao hufanya msafara harumwa entsi ya Ulaya, huonana ne diaspora, ambi usubuti nambe uka uhandise campagne yaho hunu. Leo, owindji wa emakandida, ikao ngwao harumwa ze ntsaguzi zinu, wafanya msafara uwo, owindji wahao wapvirilia harumwa ediaspora nge waka uredjei hunu masiwani. Kautsaha ridjuwe, au relewe, ye position ilo na ediaspora, ikao ngwa représenter o 30% de la population comorienne, ikao ngwao pvondze. Kautsaha ridjuwe, leo, ediaspora yinu ngwatsangao ndrongoo zindji, minhum de investissement, investissement yaho nyindji ngendao harumwa eada na uwaha majumba. Taratibu hindri, hau politique hindri, djokao imettre en place, ili ye mapesa ikao ngaritrinwao ne diaspora yandjie harumwa ye budget yahe daula, ili yafaye Wakomori ha ujimlifu, harumwa ndrongoo zidjo ukana manufaa. Naam, hama ndeheli wazamba, diaspora ngerengo funvu panda mwana harumwa ye akiba yahe ntsi. Yapvo, Mngu ahipvendza, harumwa ye ministère des Affaires étrangères, lazima pvwake mbawa idjo ushuhuliha ne mahutadjio yahe ediaspora. Sha pvanu, ngapvo ndrongoo muhimu wa ukaya wowo ngwarisaidiao harumwa ye akiba yahatru. Sha zehidja za ukaya wanu ngwarengao hatwa za daula, kwatsunikiwa efurswa warenga funvu. Ngamdjo renga mfano. Rangu mwaha djana, wanu kwatsunga hamba diaspora na voti, na voti, rika hamba kama mwaha unu ngwadjoka voti. Eza fanyishiha hindri? Na apvo teknoloji idjo ruhusu, hayina mahala walio Mkomori yashinde ya voti, vote électronique. Sha emana zitsofanyishiha, inu ze ndrongoo, wanu kwatsuzandza, bahi mi katsi votiwa, ngamdjo zitriya ndziani, ili warenge funvu panda mwana harumwa ze hatwa ikao ndo zirengwao hunu Komori. Wao ngwao pvondze, ngwatapiliao maesha hao na urihubiri hunu, yapvo karina udjuwa urenga hatwa hunu, raha redja hundra yala maoni yahao, ngandzo wadjitekeleze, eka zidja za voti, washinde watsunguwe emadhwamana wahe daula, hama ndasi rilo hunu. Yapvo, yo mengoni mwa ze shawiri, ikao ngamwono kaya diaspora warengele funvu lahao. Oh, marahaba Djaffar El Maseli. Ngareshelezao ukana chrono, hubaki na dakika 5. Maître Larifou abaki na dakika ndzima, Maître Fahmi abaki na dakika 6. Ribaki na le suala ilo lahe diaspora na suala dzima laho upande wa santé. Kamshindi mrisahilisha mka bref, ili rishinde riuzise le suala lasa ilo. Maître Larifou, ngano mrongoo uhusu ye diaspora. Concernant ye diaspora, ibadili ha sura ketsi namna yakaya. Hauka ye diaspora yahatru apvasa ngiyo na wanazidjana, walo na ilimu, walo na maarifa, ilolanao ne dunia ya leo. Ngamfikiri uka yo bahati nkuu yahe ntsi yahatru. Ikao kedja watsangia hata malongo itsuka yontsi. Ngamfikiri uka nge ladhimu ye diaspora wakene waziri udjoka un ministère plein, udjoka chargé ne diaspora, ya soulever ze questions zahe diaspora pia, mongoni mwa izo zinu zahe ze droit de vote ne za saya. Bon, mi ze voti zidja, sha tsika envisager, c'était au mois de janvier, nifanye forum, c'était en France. Unu mwaha tsikandza nifanye, sha ze voti ze campagne kazidja permettre. Forum ya u inciter wanazidjana wa Komori, walo en France, walo très engagés harumwa entrepreneuriat. Wadjohandza wadje pvanu ntsi dju, wadje wabuwe zi, ngwaona la maarifa riyavumbuwao, wadjohandza wadje pvanu ntsi dju, wadje wa investisse. Bon, sha ye environnement yahe ntsi ketsu wa permettre wadje. Bon, donc, yo ngiyo mongoni mwa ze pistes ikao ngizo pistes zilo sérieuses, zaka uladhimu zangaliyo. Bon, concernant ye maonyo yahe diaspora hatru pvanu hindri, les transports, mais surtout les taxes douanières zahusiana emba iza zindru ntiti zahao. Samahani, Maître Larifou, ye chrono upande waho isa hisa. Ribaki na le suala lahe santé, nga harumwa santé ngapvo masuala mendji, sha holiho ndo wakati ritsaha suala dzima riliuzise, harumwa nyi ngamdjuwao e namna e service ya dialyse, yaani wala walo na uwade wahe ze ntso, e namna ifonctionneo, ze taabu zilio harumwa e service iyo. Oui, ngamzidjuo, puisque mi upashiana hadi na mi nao, wala wapashia wendo pvondze. Service ya dialyse yao. Wala ya pvanu ntsi dju, ridjuwe ka ngapvo, rinda ya handani, inda ibulwa ne ma Égyptiens. Idja kedja ka fonctionner namna ladhimu. E problème ya pvo ngaritsungo vumbua za dialyse, sha narambe problème ya santé en général, puisque kandro andza rizivumbuwe. Mamwisheleyo, e yandzaya. Mama hangu yandzaya. Hafu o l'hôpital parce que kapvadjakaya ze structures za ladhimu. Parce que wandra waka rupture yahe machine ya uproduise ye oxygène. Halafu yo nde yatsongesa nende nahula appareil, nazihula nazibala udja pvanu ntsi dju, zakandza zidje ze histoire kandza ipolitisé. Donc, je suis très bien rende haraka samahani. Hwandza rende haraka, en principe, le suala likauzisiwa makandida waili, uka wakati waho usango épuisé. E service ya dialyse inu, e ze taabu walo nazo, ngwa manqué wao ni chirurgien vasculaire, ya ladhimu yatsemba indro amba fistule, ili e mdru ulo dialysé yashinde ya suivre traitement yahahe, e ma chirurgien wao ngwa manqué hunu Komori, wakati ka nge ladhimu au bout de 4 ou 5 semaines maximum mdru achange, kakudja change ngo bakiniyo hata ngodjo kana cancer. Halafu ye problème walo nayo kwatsina ma chirurgien wao, e makati yanu washindi wahundru partenariat na Malaisie, ili waforme ma deux chirurgiens vasculaires, e sha wapvuziza nde financement, nde budget ya ushinda wa complète wapvahize wandru wao, ze ndrongoo zinu ngamfikiri hama mbese kamtsi au courant nizo, apvasa pvo mzidjuwa we fikira hanyu hindri ili mshinde mu appuyer upande wu. Maître Fahmi, wadjau ngawena ye fursa ya udjibu le suala lahusu ye diaspora. D'abord, kabla ya udjibu, lazima ni restaurer une vérité. Ani siwuzi, kao, mwe suala maore. Wakati nde tsidungu ambiyo iho, mrespecte izo mwana mahaba, c'est son droit. Sha ntswani verser ma polémique, sha mboka izo ndrabo. Calendrier ya séjour hangu ya Maore, tsika tsipanga, tsirespecte, tsipashia usiku na bampashio. Sibuzi, wakaya wandru wandzi hao ndziani, Fahmi dehors, Fahmi nalawe, omna groupuscule wa wandru watsanu, 10, 20, tsi wandru wendji. Wa baadhwi ya ma activistes walio Maore, shao watoto, sha ni choqué ndrongoo ndzima, c'est que vocabulaire wo warongoa ndiyo mwanama Said ya Romeo pvanu. Ani, visite hangu ika visite yaka uprovoquer. Vraiment, enfin, mdru ntsi responsabilité zo hama, kedjaka du tout harumwa ye intention yahangu. Mi mwana Mkomori, nahenda Komori, tuna en quoi, waka provocation, katsende, surtout ka ndjenda na intention belliqueuse, ka mi ndo na wane, nirema hiyo, sha tsende. Mwa ye télévision hau tsamba katsidja hunu nishiliye wa Komori pia, nibuwe roho yahangu, nibuwe mihono yahangu. Donc, udja yarumie lugha ikao wandru wakondzia no wakaurumia, kasi kana provoquer, I'm un peu gêné, sha mdru ntsi responsabilité ya. Esa pvili. Lazima quand même ndo kama rigoureux harumwa izo rambao. Ka rambao à propos ya référendum. Référendum yambwa 2011 jusqu'à ministre, ikao indjia en vigueur effectivement en mars 2011, jusqu'à ministre. Ce référendum ifanyiwa le 29 mars 2009. Donc, lazima quand même, ka rambao ndrongoo rizambe avec précision. Maîtrise izo rambao. Référendum yafanyiwa, yaka départementalisé, ifanyiwa le 29 mars 2009, ikao indjia en vigueur en avril. Effectivement, par décret yarengwa le mois de janvier du même mois, mais suite ya modification de la Constitution française yafanyiwa en 2002. Yaka hudja iruhusu e référendum ne processus ifanyihe. Apvo, izo zika acté, réforme constitutionnelle en 2002, référendum en 2009, si vous dites que yaka ubascule mwa département, tsika. Sha hudja mbe ka Fahmi, kadjamba ndrongoo, c'est encore une contre-vérité. Tsi dénonce, harumwa le daho linu ilo tsi organiser une journée ya solidarité mahoraise, wandru wadja pvanu pia, riproteste harumwa iza djiri. Wami, tsende Bruxelles, tsifanya conférence de presse, tsieleza e situation iyo. Hudja pvanu leo, hamba ka kadja proteste en tant que ministre, c'est une contre-vérité et je regrette. Ka mwa niveau yahatru pvanu, rambe ndrongo hama ndizo, mais bon, encore une fois, mwa tsizo responsabilité, mwana Masaid, yambe zo wana masula. Hama suala wauzisa sur la diaspora. Ni suala lilo extrêmement complexe. Ukaya, ketsu lazimu encore une fois, ngam mesurer zo nambao, ntsandza rifanye démagogie. Ndo Farantsa orangaliao, ni mdru yorenga le suala linu, ado, ando rifanye approche vraiment ya lucide. E rôle yahao harumwa économie yahatru ngiyo incontestable. Na hudja ndedje inambe izo kodi mdru ngwambo wakati kao kati ma candidat wa harumwa vote. Encore une fois, ngukaya nge lazimu réintégrer e diaspora harumwa ze choix zahe destin yahatru. Lazimu leo, tsina hamba ukaya, mimi Fahmi Said Ibrahim nevotewa, harumwa ze élections zuko hudja, décembre, janvier, ngodjoka député, boka non, nge lazimu, ngo masuala madziro ndzordi ya définir nandzi. E diaspora yahatru ngiyo ndahu, ngiyo Farantsa. Farantsa ndahu, ndahu nu Ulani, Europe, au le Farantsa ya La Réunion. E diaspora wandru walo Egypte na zioni ngoma considérer ka yo diaspora, au tsi diaspora. O walio Tanzanie na Kenya, o walio Maroc, o walio Sénégal. Nge lazimu ridéfinir randzi. E namna ya si u inclure wa Komori pia walio pvondze, riidentifier ndro, riangalie ka ngarengao quota minimum, nge rione comment riorganiser namna ka participer harumwa e scrutin, ili wadjuwa ke ma représenter. Wao ngwadjo ushinda leo, wa influer à travers ya hele daho linu, weka na représentation. Sha encore une fois, ntsomba nga engagement ka kati vote wa président décembre idjao ngwadjo kaya, tsoza mendabo. Wakati lazimu au préalable, ridéfinir masuala mandayo, ridéfinir randzi, rishiliane, rambe, karishiliana, wakati yo, riwa impliquer harumwa e développement ya Komori à travers e mécanisme ya he participation harumwa ze mandat zilio hunu masiwani. Ngamfikiri ka yo approche idjoka muhimu handani. Ya pvili, ya lazimu wandru wa rambe ra encadrer diaspora. Comment ri encadrer? Pvanu karina inventer ndrongo. Mimi wakati naka ministre affaires étrangères, kasiba la délégation affaires étrangères, rende Maroc. Waka ma disposé wa accompagner Comores, ili warinike expertise yahao harumwa gestion ya diaspora marocaine à l'étranger. Namnadje organiser omkontsi wahe ma Marocains pvondze, expertise iyo ika bénéfique harumwa sisi tsi fanya, ngamdjuwa mutsu affaires étrangères, tati ntsudjuwa eza lungwa, eza fanyiwa, kadja fanyiwa. Namna ya ucapter, nikoni exemple. Wandru wendji walo Farantsa, waunda uhunu, wamba ngwa investisseur, ze nyumba zawo zindji kazidja paro hisa. Pourquoi? Parce que kwatsina wakati hudja wazidunge, wazangalie, ngwafanao surtout ze investissements zawo, à part mariage na iyo, sha ngizo lié ne ze constructions za bâtiments. Wendji wahao ngwadhulumiwao tsena, no wandru wahao, wandru zao, ka ngwaereyao ze mali, ngwarengao ngwazirumiao, ha ndzia katsi ndo ishiliana. Ngapvo ntsi zindji ikao dji organiser. Ngapvo des banques ikao ngizo structurées, ngona pour mission de accompagner ema diaspora vers e pays. Iyo, c'est parmi les solutions. Pourquoi ne pas envisager? Hoka pvanu garantie Saidi hazivumu wandru tout à l'heure, c'est Darif. Ukaya kapvatsi problème ya sécurité juridique. Mais un banquier uniko mapesa, eka mndru ngufanyo hazi Farantsa ngapvo sécurité, uka ngudju, e para ngudju nikiwa. Des banques, comme les Marocains le font, udjo financer des constructions ya nyumba. Samahani, Maître Larif, haudunga e chrono, wakati usauhisa, ngarinikao mrongoo El Maseli. Hasa haridjibu le suala la husu e diaspora, apvaha ngarinikao shwabaha udjibu le suala la husu e santé. Riuzisa upande wahe service ya dialyse, ika namnadje udjoka ushinda u accompagner service yinu. Hudhukuru pvanu ma chirurgien ikao ndo waformewa, wandzo wadje hunu. Tsidjo shelezeza ukaya pvanu ngapvo mipango ikao e PNUD ndo waifinanseo, ilo yapvo rangu hale. Halafu, mipango iyo ngayi swarifiwao ne ministère des Affaires étrangères. O mpango wa handani wa bwa NATCAP. NATCAP, yaani renforcement des capacités nationales. Yo PNUD waka ufinancer wanazioni hau ma cadres wa Komori walo pvondze, ili wa encourager waredjei hunu ndani. Halafu programme iyo ikaurenga ro msafara wahe mnashioni, ne efret yahahe, ne kahalola, ne mdrumshe, no wana, imbaliye idje hunu Komori, halafu wamlipve emezi 6 ya handa yahe hazi yahahe, wamtsashiye mahala yadjo henda fanye hazi, halafu wamlipve emezi 6 ya handa, yo nde condition, rangu mwezi wa fukare, e daula irenge na ulipva ula mshahara. Ze barnamaji izo zirantsiwa. Ngapvo Top 10. Top 10, iyo ya utunda harumwa ye dunia. Wangaliye Wakomori mahala waliyo, wadjuwe emisomo wafanya, ili wafanye répertoire, shiyo. Esa ileka Wakomori ngwahutadjiyao, wadjuwe mahala wadjo henda watsahe mndru huo. Nafikiri, barnamaji hama nda iyo, ridjo huirumia, ili rirenge wala ma chirurgiens waformewa, warengewe dhwamana ne PNUD, wadjizao, ili e service ya dialyse idjuwa hwendelea e namna ya lazimu. Yapvo, madama wanibakiya mna wakati, ukaya ridhukuru e diaspora. Samahani kwezi, Maître Fahmi Said Ibrahim ngudjo hundra dakika ya saya, Maître Said Larifou ngudjo hundra 40 secondes wa compléter pvala, Djafar El Maseli pvahe ngudjo hundra 1 minute ya u compléter chrono. Yaani, eka ripvupvuwa diaspora, yapvo yo nde diplomatie. Onge diplomatie, mimi tsidjona enamna ya huipanga, rifanye mwendo wa nyumeni. Ritunde mahala ikao ngasina Wakomori wendji, mahala Mafarantsa, yo lazima ribuwe ambassade. Sha, eze ntsi za Europe zadunga apvo, ribuwe ambassade Bruxelles, be eka ribuwa apvo, yapvo isa iyo ze ntsi izo pia, yapvo ritrendeza usoni la coopération multilatérale. Yapvo kedjo shashiza zila ambassade, apvo ka ngaridjuwa uka mengoni mwa ze ambassade, ngapvo ikao kwatsushinda walipva téléphone, hata ngapvo watolwao harumwa ze nyumba, apvo ngortsidjinike ndrongoo ikao karina shinda rarwawa. Mathalani, harumwa ze ntsi za Amérique du Sud, ritsahe mahala, rihentsi ye ambassade yahatru, ili wafanye hazi ne ze ntsi izo zontsi pia. Yaani, recouvre e dunia, sha ha ambassade zidjoka shashi. Ngaridjo buwa ambassade. Sha nde mahala ikao ngiyo muhimu hakuu, ukaya ngasina maraya wendji waishiyo iyo. O, Maître Larifou na Maître Fahmi, nganyina fursa ya utsunguwa e thème mwandzao mwa porter précision. Maître Larifou nguna 40 secondes, Maître Fahmi 1 minute. Omrongoo nguna Maître Larifou. Marhaba. Ngamfikiri uka harumwa owade ikao orementsi inu, ikao kapvatsi namna. Harumwa ze ndrongoo ramba pvanu pia, ika ndeze mwana mafahami, zazuki watru. Marcel, inu ndrongoo ramba pvanu, kapvatsi ndzima idjo shinda itrilwa ndziani, eka karitsina mahakama ya kweli. Ngamfikiri uka wo ndo wade wa rementsi inu, nde mahakama ya ntsi yahatru, nde indépendance yahayo, ne instrumentalisation à outrance yahe justice. Iyo nde mana ikao ngamfikiri ukaya ohango, hori permettre rike mongoni mwa ze ntsi zivubulwao, il faut nécessairement les hauts magistrats, mwandzo nambe ka les chefs de juridiction, e ma procureur, e ma président du tribunal, wavotewa, il faut qu'ils se détachent de l'exécutif. Il faut wavotewa. Iyo, ngamfikiri uka eka ngapvo priorité yaka ulazimu itrilwa ndziani, iyo neke ya mwando. No wavotewa, il faut que les magistrats soient élus. Les hauts magistrats. Eka nde wahe Cour suprême, eka ma membre wahe Cour suprême, pia. Maître Said Larifou, samahani kwezi wakati wa kazi wa wo wisa. Maître Fahmi Said Ibrahim. Marahaba. Tsika ministre de la Justice, donc, amshani vubwe mbapvi ye problème iyo. Tsifanya sept lois. Mngoni mwa izo nde création ya tribunal de commerce, ikao kayidjaka exister ho masiwani. Rifanya loi sur la création ya tribunal administratif, ikao kayitsi ho masiwani. Rifanya loi sur la juridiction cadiale, ikao kayitsi. Rifanya loi sur le statut des cadis. Rifanya loi sur le médiateur de la République. Malheureusement, rifanya loi sha zatsaka djapvira sur la protection de la nationalité comorienne. Et yapvira le tribunal de commerce, de promulguer et ndjiao en application. Parmi ces sept lois nafanya izo, en 13 mois, ntsifanya 4 ans ministre, 13 mois, nafanya sept lois, ntsifanya sept projets de décret nazinikazo aux présidences. Parmi izo, pour terminer, un projet de décret ikao nika indépendance ya mahakama dans quel sens ? Projet de loi compléter statut yahe, pas de loi, pardon, décret compléter statut yahe Conseil de la magistrature, ili justement, ema o magistrat watsi nomewa, sha wa désignewa par les pairs nge wa nomewa. Ana bo le président de la République kadjaka na marge de manœuvre, akadjuka obligé à nommer ou ikao ha désignewa par ses pairs amwayo Conseil de la magistrature. Izo tsi proposé sha kazidjakubaliwa malheureusement. Donc, ami d'accord, ami naye sur ce point, moi, je me kaya tsatsi fanya, sha kazidja appliquewa. Puis, bon, le reste, effectivement, na wazini za kufanya, je profite nimshukuriye ni wali paraba, djeri hadisi babi, banu kaya, c'est l'intérêt la démocratie. Jafar El Masri. Sa usoma kwezi applaudissement, ngasi harumwa débat kwezi sha kartsi harumwa meeting. El Masri, mbakisha na dakika 2 na seconde, na 11 seconde. Ama ngwena dakika ya saya, wandjizi wayo, ngwena takriban 3 minutes. Bwana Mrungo. Naam, ngiendelea harumwa ya, nandzo, la hakika, indépendance de la justice. Mimi, naka ufikiri ukaya ema magistrat du siège, ike wasungulwao ne Haute Cour de la Justice. Wakena indépendance yahao, watsi lawane na décision au décret ya président. Miongoni mwao tsena, hata mina, tsikandza nga ni juridiction si islamique tsena, kaya hata mufti. E mufti, eka lazimu ike ngunomewa ha décret. Sha maulama, yaani, le Conseil des oulémas, ndo lazimu wavote, halafu isa ila, président de la République, c'est pour entériner, yaani, yahakikishe ukao yavotiwa. Yule ndio onesa ila indépendance. Donc, sa iyo, mufti, kana ukana sura ya siasa, sha kudjukana sura ya technique. Halafu, tsidjomba tsena ukaya mufti oyi, kakena shombo sha hazi. Yaani, décret, rectorat islamique. Rectorat islamique, wadjuka wona mipango ya msomo, mathalan, ya hedini, harumwa ze likoli, na mara na zokiye, barnamaji katika ufanyiwaje, izo, eze organe technique, ya lazimu zikiwa e muftora, ili ila utunduzi wa dini, ikao ndo wadhaminishwao, wendelee iwaso. Jafar El Maseli, ubakisha na dakika ndzima na sekondi 30. Naam. Abo dakika ndzima inu. Djo intervenir harumwa haina thème wandza. Dakika inu, amso rongoza wa Komori. Amrongoza wa Komori, ukaya wadjitekeleza, hao pvahanu watsahao zidhwamana zinu, haina mndru udjo hamba ka ufanyo haufayi e Komori. Amwina tuna, ukaya, emakandida wanu wontsi pia, rikubaliana, rikinaiana, rifanye ngao ya usuluhisha wa Komori. Ili rikubali ukaya ngarengesao taratibu za uka e Komori ibarikihe, wa Komori wabarikihe. Yo ndi mana namba ukaya ngamdjo trendeza mkontsi, waswilisha, wandru waketsi pvamwedja, watwalii ye masuala muhimu ya lazimu ikao Wakomoro wakubaliana. Mimi ngamdjo para wana Wakomoro walo ndani no walo pvondze, idje rile ndazi au katsuona mndru, au wanu wadjo rifikiriya ndo, wadjo djuwa la mahitajio yahatru, raha nasi. Yapvo, ngamdjo bishilani marahaba, lihonese juhudi zahangu, umwarinike fursa yi, lihonese fikira zahatru, na utsaha Wakomoro wanike uaminifu wahao, ili renese emipango yinu pvamwedja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji, bwana Djaffar El Masseli. Hapvanu kwezi ye débat ikaza kifu. Ewa, marahaba. Salamu alaikum. Ngamdjo sanya nike mfupvi, ha ukaya umuhimu waho mdjo hatru pvanu leo, ukaya djirishiliye ma candidats, rishiye ze fikira zahao, ze barnamaji zahao, ne namna wadjo handza wazitriye ndziani. Donc, ha ushelezi za ndo ukaya, rika utsaha ridiffuser ye débat yinu en direct avec une qualité de plateau télé sur Facebook, sha bahati mbi, wadjiri un problème sur Facebook, karitsudjuwa ukaya iyo volontaire ou pas. En tout cas, c'est pas un problème yalawana hunu, mais c'est plutôt un problème de diffusion sur la plateforme ou d'accès sur la plateforme Facebook. Voilà, c'est un problème de maintenance.